Paolo und Lichtner Boys. Whiskit. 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 Rüpaber Whiskit. Ma olen niivõrd rahabuss, ma arvan, Siberis on hea palka. Rahatasku on suur, vargile käi, kioskise käi, rahatasku on suur. Tää kroonised juba mul tappid välja, kus tahad. Raha liigub, rahale liigub, ma saan kõva, Siberis on hea raha. Kust mul taskus, võtta kohe välja. 32 000, 50 tonni, 32 000, 50 tonni. Hea park! Geoloog. Aga äkki anna sulle ka lõua käia või? Geoloog. Viskit. Geoloog. Geoloog. Luba siia pauku lõppu enda. Viskit. Ja parmi ei ole alati nagu paneb parmi. Ei, geoloog. Viskit. Geoloog. Sina oled kain juba. Aga äkki on sulle ka lõua käia või? Viskit. Kaad on kutsub. Kaad on kutsub. Kaad on kutsub. Kõrige kunne. Geoloog. Geoloog. Viskit. Viskit. Ma olen niivad rahapuus. Ja nii on, nagu elu käib. Annan kohe sõnatulin Siberi. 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 Ma olen rahapuis, ma tulin Siberis. Ma olen rahapuis. Ma olen rahapuis. 32 000. Ma olen Siberis, on hea palka. Rahatasku on suur. Vargile käi, kioskile käi, rahatasku on suur. Ma olen Siberis, on hea palka. Poiss, ma ütlen kohe ära. Ma tulin Liivalejast, Lissimajast. Lissimajast. Eks see n***u võiks teha, ma ütlen kohe ära. Ma olen rahapoiss, ma tulin Siberist. Ma olen niivõrd rahapoiss. Ma olen raha, ma lihtsalt teen välja. Viskit, viskit, rüüpame viskit. Aga äkki anna sulle ka lõua käia välja. Mina pala viina joo, mitte kunagi. Paladen kluudit, viskit, viskit, rüüpame viskit, viskit. Ma olen niivõrd rahapuus. Ja palaviina joo, mitte kunagi. Viskit. Ma olen ka välja palja, raha mul on. Ma olen Siberis on hea palka. 30 tonni ei ole minun milgi näita. Ma olen lihtne poiss. Viskit. Viskit, viskit, rüüpame viskit. Ma olen niivõrd rahapuus. Ma arvan, Siberis on hea palka. Rahatasku on suur. Vargile käi, kioskise käi, rahatasku on suur. Tää kroonised juba mul tappid välja, kus tahad. Raha liigub, rahale liigub. Ma saan kõva, Siberis on hea raha. Kus mul taskus, võtta kohe välja. 32 000, 50 tonni. 32 000, 50 tonni. Hea park. Geoloog. Aga äkki anna sulle ka lõua käia või? Geoloog. Viskit. Geoloog. Geoloog. Luba siia pauku lõppu enda. Viskit. Ja parmi ei ole alati nagu paneb parmi. Ei, geoloog. Viskit. Geoloog. Sina oled kain juba. Aga äkki anna sulle ka lõua käia või? Viskit. Kaad on kutsub. Kaad on kutsub. Kaad on kutsub. Kõrige kunne. Geoloog. Geoloog. Viskit. Viskit. Ma olen niivõrd rahapuus.
Ja nii on, nagu elu käib. Annan kohe sõna, tulin Siberi. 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 Ma olen rahapois, ma tulin Siberis. Ma olen rahapois. Ma olen rahapois. 32 000. Ma olen Siberis, on hea palka. Pois, ma ütlen kohe ära. Ma tulin Liivalejast, Lissimajast. Lissimajast. Eks see n***u võiks teha, ma ütlen kohe ära. Ma olen rahapois, ma tulin Siberist. Ma olen niivõrd rahapois. Ma olen raha, ma lihtsalt teen välja. Viskit, viskit, rüüpame viskit. Aga äkki annan sulle ka lõua teha välja. Ja, pala viina joo, mitte kunagi. Palade, kloodid, viskit, viskit, rüüpame viskit, viskit. Ma olen niivõrd raha poos, ja palaviina joo, mitte kunagi. Viskit. Ma olen nüüd välja palja, raha mul on. Ma olen Siberis on hea palka. 30 tonni ei ole mul millegi näita. Ma olen lihtne pois. Viskit. Viskit, viskit, rüüpame viskit. Ma olen niivõrd rahaposs, ma olen Siberis on hea palka. Rahatasku on suur, vargile käi, kioskis ei käi, rahatasku on suur. Tää kroonise tüpa mul tahtub välja, kus tahad. Raha liigub, ma saan kõva, Siberis on hea raha. Kus mul tahtus, võtta kohe välja. 32 000, 50 tonni, 32 000, 50 tonni. Hea park! Geoloog. Aga äkki annan sulle ka lõua teha väi. Geoloog. Viskit. Geoloog. Geoloog. Luba siia pauku lõppu enda. Viskit. Ja parmi on alati nagu paned parmi. Ei, geoloog. Viskit. Geoloog. Sina oled kain juba. Aga äkki on sulle ka lõua käia või? Viskit. Käed on kutsud. Käed on kutsud. Käed on kutsud. Kõrige kunne. Geoloog. Geoloog. Viskit. Viskit. Ma olen niivõrd rahapuus. Ja nii on, nagu elu käib. Annan kohe sõna, tulin Siberi. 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 Ma olen rahapois, ma tulin Siberist. Ma olen rahapois. Ma olen rahapois. 32 000. Ma olen Siberis on hea palka. Rahatasku on suur. Vargile käi, kioskile käi, rahatasku on suur. Ma olen Siberis on hea palka. Pois, ma ütlen kohe ära. Ma tulin Liivalejast, Lissimajast. Lissimajast. Eks see n***u võiks teha, ma ütlen kohe ära. Ma olen rahapois, ma tulin Siberist. Ma olen niivõrd rahapois. Ma olen raha, ma lihtsalt teen välja. Viskit, viskit, rüüpame viskit. Aga äkki annan sulle ka lõua teha välja. Ja, pala viina joo, mitte kunagi. Paladen, kloodid, viskit, viskit, rüüpame viskit, viskit. Ma olen niivõrd rahapoos. Ja, pala viina joo, mitte kunagi. Viskit. Ma olen nüüd välja palja, raha mul on. Ma olen Siberis on hea palka. 30 tonni ei ole mul millegi näita. Ma olen lihtne pois. Viskit. Viskit, viskit, rüüpame viskit. Ma
olen niivõrd rahapusk, ma arvan, Siberis on head palka. Rahatasku on suur, vargil ei käi, kioskis ei käi, rahatasku on suur. Tää kroonised juba mul tappib välja, kus tahad. Raha liigub, rahale liigub, ma saan kõva, Siberis on hea raha. Kust mul taskus, võtta kohe välja. 32,000, 50 tonni, 32,000, 50 tonni. Hea park. Geoloog. Aga äkki anna sulle ka lõua käia või? Geoloog. Viskid geoloog. Geoloog. Luba siia pauku lõppu enda. Viskid. Ja parmi ja nõlasi nagu sa oled parmi. Ei, geoloog. Viskid geoloog. Sina oled kain juba. Aga äkki anna sulle ka lõua käia või? Viskid. Käed on kutsud. Käed on kutsud. Käed on kutsud. Kõrige kunne. Geoloog. Geoloog. Viskid. Viskid. Ma olen niivõrd rahapuss. Ja nii on, nagu elu käib. Annan kohe sõna, tulin Siberi. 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 Ma olen rahapuis, ma tulin Siberis. Ma olen rahapuis. Ma olen rahapuis. 32,000. Ma olen Siberis, on hea palka. Rahatasku on suur. Pargil ei käi, kioskil ei käi, rahatasku on suur. Ma olen Siberis, on hea palka. Poits, ma ütlen kohe ära. Ma tulin Liivalejast, Lissimajast. Lissimajast. Eks see võiks teha, ma ütlen kohe ära. Ma olen rahapois, ma tulin Siberist. Ma olen niivõrd rahapos. Ma olen raha, ma lihtsalt teen välja. Viskid, viskid, rüüpave viskid. Aga äkki anna sulle ka lõua käia välja. Mina palaviina joo, mitte kunagi. Paladel kluudid, viskid, viskid, rüüpame viskid, viskid. Ma olen niivõrd rahapuus. Ja palaviina joo, mitte kunagi. Viskid. Ma pole mida välja palja, raha mul on. Ma olen Siberis on hea palka. 30 tonni ei ole mul midagi näita. Ma olen lihtne poiss. Viskid. Viskid, viskid, rüüpame viskid. Ma olen niivõrd rahapuss. Ma arvan, Siberis on hea palka. Rahatasku on suur. Vargil ei käi, kioskis ei käi, rahatasku on suur. Tää kroonised juba mul tappib välja, kus tahad. Raha liigub, rahale liigub. Ma saan kõva, Siberis on hea raha. Kus mul taskus, võtta kohe välja. 32,000, 50 tonni. 32,000, 50 tonni. Hea park. Geoloog. Aga äkki anna sulle ka lõua käia või? Geoloog. Viskid geoloog. Geoloog. Luba siia pauku lõppu enda. Viskid. Hea parmi ja nõlasi nagu sa oled parmi. Ei, geoloog. Viskid geoloog. Sina oled kain juba. Aga äkki anna sulle ka lõua käia või? Viskid. Käed on kutsud. Käed on kutsud. Käed on kutsud. Kõrige kunne. Geoloog. Geoloog. Viskid. Viskid. Ma olen niivõrd rahapuss. Ja nii on, nagu elu käib. Annan kohe sõna, tulin Siberi. Siberi. Selline.
Siberi. Ma olen rahapoiss, ma tulin Siberist. Ma olen rahapoiss. Ma olen rahapoiss. 32,000. Ma olen Siberis, see on hea palka. Rahatask on suur. Pargile käi, kioskile käi, rahatask on suur. Ma olen Siberis, see on hea palka. Ma olen lihtne poiss, ma ütlen kohe ära. Ma tulin Liivalejast, Lissimajast. Lissimajast. Eks see võiks teha, ma ütlen kohe ära. Ma olen rahapoiss, ma tulin Siberist. Ma olen niivõrd rahapoiss. Ma olen raha, ma lihtsalt teen välja. Viskit, viskit, rüüpame viskit. Aga äkki anna sulle ka lõua teha välja. Ja pala viina ei joo, mitte kunagi. Palade, kuldid, viskit, viskit, rüüpame viskit, viskit. Ma olen niivõrd raha poosa, pala viina ei joo, mitte kunagi. Viskit. Ma olen ka välja palja, raha mul on. Ma olen Siberis on hea palka. 30 tonni ei ole mul midagi näinud. Ma olen lihtne poiss. Viskit. Viskit, viskit, rüüpame viskit. Ma olen niivõrd rahapoiss. Ma olen Siberis on hea palka. Rahatasku on suur. Pargile käi, kioskisse käi, rahatasku on suur. Tää kroonised hüppab mul taskust välja, kus tahad. Raha liigub, raha liigub. Ma saan kõva, Siberis on hea raha. Kus mul taskust võtta kohe välja? 32,000. 50 tonni. 32,000. 50 tonni. Hea parg. Geoloog. Aga äkki anna sulle ka lõua teha väin. Geoloog. Viskit. Geoloog. Geoloog. Luba siia pohja. Viskit. Parvi on alati nagu paned parvi. Ei, geoloog. Selge näha. Ei, no johho ei tii. Tere. Sul ei olnud seda sinist särki. Sa ei saanud seda memot, Madis. Tele sinised särgid väikse ruuduga pidime panema. Ei olnud see. Ei saanud. Aga mina ütlen, et tere tulemast. Minu nimi on Madis. Tema on Laur ja mina olen Heimar. Me oleme Heimariga oleme linnaärad, kuna no meil on riik särgid ja värgid. Ja siis Madis on maal. Te olete pealinnas, mina üksi olen siia jäetud provintsi tolgendama koos Justin Petronega selle Joalu kujuga. Tere isa soovitus. Isa soovitus oli subscribeist. Tere subscribeimest. Ma ei tea, miks see tass niimoodi teeb. Ma ei tea, seal... Mul on kogu läinud selle green screeniga, mulle tundub vist. Jah. Ei ole midagi valesti, me mõtlesime, et Laur istub kohe peal keskele, muidu ta on sõike üksinda siin niimoodi ääres, nurgas. Aga... Nii, aga tale tulemas sõbrad Petsef, et ma vaatan, et chatis on juba jutt lahti läinud, et mis toimub või mida tuleb teha, et mis siin teha tuleb, väga lihtne, tuleb deponeerida enda Petsefi kontole 10 eurot midagi rohkem kuskile boonusid sisestama ei pea ja siis lähed sellisesse mängu nagu Divine Fortune, sõike obune on seal peal, ja siis seal sa saad kuni 100 spinni. Teed need spinnid ära, otsid Facebookus üles selle teleka vinde veealt ja postitad sinna alla ja sealt siis saab pegeri onksi ratta peale ja igale poole. Nii on. Ja ma panin ka käima kõrvale selle, nüüd olen mina olen see, kes valitseb siin boonuse püüdmist, aga boonused on hetkel, mida me püüame, on 200 000, et me mõtlesime, et võtame nagu madalamad boonused ära kõigepealt ja siis pärast lähme loppime advaunad. Ja panen selle... Okei, minul on, mul öeldakse, et mul on kajan. Kaja? Ei ole, siis on kellegi on kaks brauserit, brauseri akent lahti või on lahti Facebookis ja korraga. Facebookis ja Twitchis. Ütle midagi, Madis. Jaa, nii, üks. Ei, kõik on hästi. See on kuulaja probleem. Kuulajal on mitu akent korraga lahti. Tavaliselt on nii, jah. Nii, siis see on aeg, ma ei ole jõudnud mängu käima panna seal pärast.
Betsafe'is on tore tagasi olla, ei ole ju tükk aega olnud siin. Ei ole, ei ole. Betsafe on puhanud meist natuke see kogunud raha, et meil oleks võimalik see kõik välja võtta kenasti. Betsafe'i kampaania täna oli, ma olin ise vähe ärevuses, ma ei tea, kas Madis rääkis juba, oli see, et 10 eurone deposit ja nagu Betsafe'is on lihtne värk, eks ole. Betsafe'is on lihtsad poisid, nemad ei ole nagu mingid keerulised poisid seal. Teed 10 eurot depot ja lähed siis mängu Divine Fortune, diivani õnn. Ei. Mis see Divine tähendab? Jumalik minu arust. Me lähme sinna mängu karvatasti vahe, ma hetkel... Divine Fortune ja seal juba ootab eesind Betsafe võttis meilt idee ära, tegi Pegerjongsi ketta ja seal siis selgub, mitu tasuta keerutus sa täpselt saad. Aga ma ei tea, Eli peab põhja kelema. Eli on nii timmis sogata, ütleb teised otta, ei tea, keelake peale. Omal on Eli maas, no näed, no nii see juhtub. Heavy maas, heavy metal. Võtta, näed, teitsa nagu, ma olen ka kõdagi ärevuses, et... No on, mina... Kõigil on veidi uus situatsioon praegu olla. Mina tavaliselt saan siin üksi olla laiutada. See kord on Eimar siin kampas. Mina olen üksinda, olen Viljandi stuudios. Mm-hmm. Aga selline lugu, et täna on Betsafe poolt siis Twitchile auhinnad. Mm-hmm. Mis on väga, väga vinged. Ma panen siis esimese mängu käima. Kohe ma iire üles teinud. Ja kõik reegil on mingi asi kadunud. Ja ei, ma arvan, et meil oli sama firma mäng, et kohe ma kaotakab sul siin ära, kui ma siin käima pean selle. Ja võimalik. Ja niimoodi. Sõbrad, kirjutage Betsafe ja loosime Twitchis välja siis sellise uhke komplekti, kuhu kuulub siis pusa, müts ja prillid. Kui Laur siin vahepeal aega saab, siis näiteks telekaid läheb näitama, siis võiks äkki demonstreerida need uhked mütsi. Kas tegemist on talve mütsiga? Noh, tegemist on, ma ütleks niimoodi, et tegemist on sügistalvise mütsiga, kui on külm sügis ja nimelt, et lumi on põlvini. Ta näitab. Liinid on põjas. Selline prillid, mis on sobivad ka talvel ja siis on selline müts. Mm-hmm. Ja praegu on ta peeglis, kuna me oleme peeglis. Nüüd on tegelikult. Kujutage ette, et see leid. Pusa on? Pusa on mul veel kilekoti sees, aga ma näitan. Ja see on erakordselt ei... Ah, sama selle mängud on, jah. Aga teeme siin need keerutused ära ja siis läheme... Ja teeme ära, jah. Ja ärge siis unustage... 3-eurine panus. Ärge siis unustage minna Facebooki, eks ole, ja postitamas seda tasuta keerutust... Õigem või võtmas seda screenshoti tasuta keerutuste tulemuses, sellepärast, et ei ole kadunud kuskile meil ka televiisori loos. Ja et saada kõige kiiremat teedpidi televiisori loosi, siis on vaja minna Facebooki ja postitada sinna screenshot, eks ole. Võt selline ilus pusa, ees on see kvaliteedi märk ja taga on kirjutatud Pets. Vio soe pusa on kvaliteet, need on ta polevalt. Võt sellised esemed meil täna siin on. Vahelduseks keerutustele, mis me muidu oleme loosinud. Juba jõudis vahepeal välja logida lausa, ei teagi, mis ta siin nüüd endab. Tohutu ta ei lase ikkagi kahe sellega mängida. Näe, kuule sa logid oma boonuskontoga sisse praegu või? Aga jah. Sa kirjutate seda, et Ansip ütles, et tal ka jooksis Betsafe kinni. Vaad, sa ise kinni ei jooksa, Ansip. Seal oli mingi maintenance. Mingi maintenance oli, jah. Mingi maintenance oli, jah. Tuli see ette meil ka. Aga noh, küll ta paraneb, ei ole hullu. Me oleme ajaloos teinud ka ühe saate ära, kus praktiliselt ei tulnudki vist. Mm-hmm. Tund aega ei olnudki seda. Mm-hmm. Siis me tegime paberitükkide peale kirse ja asju ja siis, et kas tuleb kokku või ei tule. Aga mis siin uudised oli? Vaat see sama mäng siin näetegi vasakult kirjutatud siis 10 eurot sisse, kuni 100 tasuta spinni ja mängus Divine Fortune. Aga mul on igav nagu meelelahutust pakkuda, on igav, kui meil siin asjad laevad. Et ma olen vaatanud, palju meil on juba kirjutanud usinaid mängureid sinna pildi alla, pannud screenshoti. Mingi hetk ma vaatasin, siis oli juba 23 ja sealt siis loosime Pegerjongsi ratta peale. Ja. Telekas sai välja loositud, uus telekas loositakse välja siis 14. veebruari pühapäevasel päeval. 2021. aastal. Päris sürnes, et eksin rääkida. Kõdes sa laud selle hakkab? Kõll on üks stuud. Hei, wow! Saab üle, harju pära. Ma panin predictioni ka käima ennem, et siin veel mõned minutid on aega inimestel
arvata, et kas me jääme esimese tunni järel plussi või ei jää. Kui me mängi käima ei saa, siis on suur sants, et ei, kuidagi 7 eurot oleme suutnud kuidagi ära kulutada, midagi on ikkagi. Mul see käis siin mingi aega. Okei. Seda hakkame mängima. No see mäng käivitus hetkel, siin Divine Fortune ütles, et ta on ka mingi hooldustööd pooleli, nii et... Oleme kolmesega, siis kütame seda. Kolmene on hea. Tere kirjutage. Mina nii kaua otsin random number generaatoriga, otsisin välja ühe number, ma ei tea, kas seda on näha, aga no mida ma ikka petan siin, eks ole. 12 tuli välja. 12, number on 12. 12, on täitsa näha. Tuli 12. Ja hakkan lugema kohe, kes see 12. oli. Neli pulga kon annab tasuta spinne, vaat siin pole kunagi mängidki, siin ma olen ainult boonused ostnud. Aga üle tonni oleme. Ja siin viskas kohe mingi 20 euro see võidu nagu naks tegi välja, et see siuke. Mis teler seekord loosi läheb? Ikka 65 tolline ja kui ma ei eksi, siis ta peaks olema ikkagi see vana hea Hitachi, et võite küsida. Jah, et võite küsida, siin chatis on täitsa olemas ju ära, siis kes meid vaatab, et tervitusi sulle siin uuest televiisorist, et tõesti Nõmme, jah, väga ilus televiisor, sobib sulle siia, vaatan sul toas ka ringi, et ütleme, no laua võiksid rohkem korda teha, sul asju on liiga palju. Muidu on hästi. Teine asi, ma nägin pildi peale, vaatasin seda, et ütleme, et ta on palju poitsitas... Ma olin püsti pidu pannud. Aga kui sa vaatad nagu telefonil ka filmitud videosid, siis on väga mugav niimoodi vaadata. Tänapäeva noored, mida stangi telekad, paneksigi püsti pidi, siis sa vaatad oma seda instat ja mis need veel on need asjad. Egert, kas sa oled olemas? Egert, kes sa elad Facebookis ja oled postitanud screenshoti. Ei, ma ekstra petti pole sees. Ei ole. Et anna märku, kas sa oled olemas. Minuti lupp oli meil. Juba käib. Käib juba. Ja tegelikult on olemas. Nii. Oli olemas, jah. Ma kohe uurin, kes taad Twitchis. Ja tegelikult on siis, ütleme, et saab rattale. Ja kohe ma ütlen tege, kes ta on ka Twitchis, et oleks nagu parem tale kaasa elada siin. Pingopotile tuleb see keerutus, siis mina hoian pöialt, et tuleks... Roheline. Kui, et rahaposti tassi oleks teid kõige väärtuslikum ilmselt võita, neid on ainult kaks tükki alles. Et kui üks läheb ära, et siis... Ja siis me võtame, eemaldame siit need varsti kohe vaheni, et see on ikkagi väga rariteet. Kui nad enne maksid, ütleme, et turg oli annud neile hinna 40 eurot tükk. Siis need viimased maksavad 100 eurosid, ma arvan. 100 tuhanded. No põhimõtteliselt Bitcoiniga käib ühte praktiliselt, jalga. Praktiliselt, jah, isegi. Nii, ma panen ratta käima. Kas on ta 32 tonni? 32 tonni. Väldi halli, ma ütlen. Väldi halli ja proovi rohelisele saada. Proovi valge peale saada. Napikas, viis pinni. Viis pinni. Aga teeme siin nad ära. Jah, siin ära, jah. Ikka mis siin ikka? Meil siis need automaatmängud... Laseme oma automaatmängud lõpuni, meil on kuidagi hästi... Oi, 2 litru altel, aitäh! 75 spinniga 37 euri, väga kõva! Edume! Aitäh! 37 euri! 371 tuli ja nagu näha, sinna vasakul on käimas siis ka Voldimänge, kogume 20 eurot, nagu täis saab kohe, anname kellegile ära siis see Voldi... Anname kellegile süüa kohe! Pinkkaardi, kõht täis! Ja kas me seda mainisime, et meil on 95 saade? 500 saadet sajani, suure ümmarguse numbri, või tähendab, aga noh, ütleme, see on ikkagi väike algus meie pika striimerielu teel. Me kunagi, kui me teeme 2400 saadet, siis me vaatame seda tagasi saate peale, mõtlesime, issand, kui noin on. Ma arvan, et siis, kui 1000 saada tuleb, siis me anname ka välja raamatu, kuidas iga jumal oma kord slottidega võita, siis on see asja selge. Ja enam-vähem peaks kõikidel ka meie vaatajatel olema kodus suured telekad, seda ära. Ma ei näe põhjust, miks ei ole, jah. Madis Eli timmida, ma ei saa vist timmida. Veidi on vaiksem kui teistel, ma saan aru. Jah, ma räägin kõvemin. Ma võtan mikri niimoodi siia jätkine. Mikri keini peale keerata, see võiks aidata. Nii, aga meil... Oota, nüüd sa panid mute peale küll. Aga ta läheb peitu. Ta läks kuhugi ära, põgenes ära.
no küll ta tuleb tagasi . Küll ta tuleb tagasi , nii , aga meil on siis , mis see loosiratas jäi meil viies pinni peale , bingopott . oota üks hetk , ma võtan oma siin paberi , mis see algseis on 928 . 928 ja sõidame . oota , ma panen õige panuse . ma ei saa seda , või panen selle boonuspetti sisse või ? siis ongi viis täpselt , lähe las ta olla . nii , panus on viiene . nii , vaata , mis siin Madis , siin ei ole kuulda , Madis . sul on mikrofon mute peal , vaata , sul tuli põleb seal . ei ole kuulda . sul on mute nupp , vajuta seda . vaata , et ta ei vilguks , et ta põleks punaselt . Nonii , ei kuule jah . sa saad öelda , kirjuta paberi peale ja näita niimoodi , kui sa tahad öelda midagi . sa läksid kiskuma seda mikrit ja kuskilt sa midagi tegid seal selle mikriga füüsiliselt , ma arvan . aga niikaua , kui Madis seal pusib , siis me teeme viis keerutust ära sellele bingobotile . jah , teeme , aga neid tuleb siin käsitsi vist teha , ma teen . üks , sa alguses alla panid kirja , jah ? jah . kaks . kolm . kas tuleb boonus koju ? ei . nii , neljas . väga põnev . vaata , kuidas , vaata , kui Madis oleks südamekirurg , siis ta teeks täpselt niimoodi operatsiooni . ja vot just täpselt sealt see , vot see põit pigista , mul on nii see . mõni ime , kuule , oot, tuleb . nii . korralik , pluss tule nüüd . veel , üks veel . ei . aga see ongi väike sihuke pantomiim , jah . kus sul see juhe nüüd on siis ? aga pingo , oota , lööme kokku . 970 . aga siit tuli ju võit ju . siit tuli võit , jah . mis see algus oli ? 27 . aga teeme niimoodi , et võtame praegu Madise eetrist ära , ta otsib nii kaua oma juhtme otsa ülesse . 970 miinus 928 on 42 eurot , ehk siis 21 peaks saama . ja 21 peaks siis saama meie võitja , kes oli bingobot . super , palju õnne . bingobot , ole vunts ja ei olegi vaja kirjutada Twitchis , kirjuta Messengeris . jah . siis ei pea ümber tõstma neid asju siin  kuule , vaata , mul on siuke tunne , et me peaks ise veel siin natuke proovima või ? no teeme veel ühe korraga . jätame panuse viie peale või ? jätame viie peale , ega praegu Madis ei ole ka , me saame rahulikult teha . siit mängust ei ole vaja . noh , enda vale hiir . huvitav , kas mul see on ellu ärganud ? see jackpot . ma ei tea , ma just hakkasin kahtlustama , et kas see... otsi teist mängu , praegu ei ole saadaval . ma vaatan , mis siin toimub sellega . no vaata . Eks siin seda põnevust on jah . aga ma vaatasin meie seda eelseisvat kava , siis ütleme niimoodi , et vaatajad peaksid enda vaimu ikka nagu valmis panema , et me oleme nüüd siin järjest kuni järgmise nädala lõpuni oleme iga jumala päev oleme Slotti Akadeemia eetris . nii . Divine Fortune oli see mäng , kus on siin bänneri peal on üleval kirjas . ma loodan , et see mäng töötab . ennem kusjuures mul ei avanenud ausalt öelda . mängu laadimine hetkel , oota vist laeb . ja laeb vähemalt jah . aga sul eteti mäng jah , see ei tohiks seda segada . ma siis panen siin , püüame seda 29 000-st , asi seegi , raskel ajal . oskab keegi , on inimesi , kes oskavad boonuspakkumisest rääkida ?
nii, vaatame, kas nii Madis Madis ka peidame veel ära. No nii, siin läks nüüd seda, siis nüüd läheme küll kuhu mujale. Ja see sama Divine Fortune, mis meil siin kõrval nüüd kastis jookseb, see on see mäng, kus on vaja teha, kuhu saab siis selle tasuta keerutused, kui teha 10 eurone deposit. Mitte midagi muud tegema ei pea, lihtsalt lähed, teed 10 eurose depo, lähed sinna Divine Fortune mängu ja hakkab, kohe hakkab pritsima peale, nagu seal august on. Ja lisaks sellele, kui need tasuta keerutused on tehtud, siis screenshot sellest ja läheb Facebooki teleka pildi alla postitus. Ja siis võid võita kas raha, nagu hetkel võitis Bingobot, või siis võid võita teleka finaali. Ja kõik on hästi. Nii, vaatame mingi mängu veel. Ma teen ka saadan ka Bingobotile raha teele ära. See on hea rahulik. Paneme mingi mängu ka käima, ja, mis me siin sama istume. Nii, vaatame äkki midagi uutest mängudest. Sest me ei ole ju siin pikalt olnud. Või, kuule, siin on ka vaata see vikerkaare mäng. No proovime seda, see ei ole meid väga, väga petnud. Viimane kord natuke pettis. Nii, liigume edasi. Üks pidi minema raha, jah? Nii sa ütlesid, jah? Ja nii ta läheb. Vaata, tegi juba depo ära, aga nüüd 10 tegi depo sinna ja 20 sai minu käest tagasi. Kas ei ole tore? Nii, proovime nüüd. Vaatame, kas me saime Madis jälle. Madis tagasi. Madis, kas sa oled tagasi? Räägi. Ei kuule, räägi midagi. On. On kuulda. On kuulda. Sa oled veidi kaugemal ja vaiksemalt, kui nagu hea oleks. Aga siin... Võtta parem. Jah. Tore on siit... Tore on siit tagasi näha jälle. Absoluutselt. Vahepeal siin Bingobot võttis 21 eurot. Ja Madis tegi talle... Võise Madis, sa oled Lauri minu kõrval. Ma olen arjunud, et minu kõrval on Madis, siis ma pöördun Madise suunas. Aga Lauri tegi ülekand ära juba. Kuulega teeme niimoodi, et ma panen siis kogu selle pulli peale siis esimese vaatamängu ka käima, et kes siis võidab komplekti pusa, müütsi ja prillid. See oleks viisakas, jah? Terve komplekti kohe. Terve komplekti, jah. Selleks on orav, paneme teile minuti käima, vaatame, kas ta siin on olemas. Ah, sa panid nii-öelda loosi tegid, jah? Jah, ma tegin loosi, jah. Kui see on ehmata nii? Lopta vaata, kui selle nii saad neid asju. Täitsa kohal kirjutas orav. Kuulega, kas ma olen nagu hirmus nooruslik niimoodi? Ole hea, siis saada siis Whisper sellega, et kuus oma telefonnumber ja see pakki automaat, kuhu ma sulle selle saadan. Kude, kas sa tahad nagu... Kas sa tahad nagu tõtt kuulda või ilustatud valet, Laur? Et tahad öelda, et ei näe nooruslik välja niimoodi? Ei näe. Või ma võin mõngi teise mütsi võtta? Jälle! Neli korda on juba sedasi annud, nii orav juba kirjutab. Andmed olemas. Orav Viljandist. Kuulus reformierakondlane. Jah, ja kuulus ka saatevaate ja on teine kord võitnud siin. Tuleb osa võtta, siis võidab, see on selge.
Näed, juba sõbrad siin ütlevad, et tahavad näha, et tulgu linna peale näitama, kuidas tal see pusa ja müts seljas on. Ja see on nagu see, kõik näevad eemalt, oh, see on see kuulus, orav. Et on ikka läbi aegade võitnud sinna pidevalt. On jah. Ei, Mirka on toima ela Lasnakorskis küll. Kuigi... Aga üks sinu näoga mees on seal kõndinud ringi, et jutud räägivad. Ei, Marika Ando, vaata, tema on terva mees. Tema on kuulnud, et selline koht on olemas, aga ta ei ole Tallinnas käinud elu sees. Ja siis, aga ei läinud pihta, jah, ei ole. Kuigi, mul on nagu väga soojad mälestused Lasnamäega seoses, sellepärast, et ma olen lapsepõlve veetnud seal. Minu lapsepõlve parimad aastad ja minu eelge lapsepõlve mõeldus Lasnamäel vene lastega kokkeldes. Eelge lapsed. Või noh, valdavalt teist ära joostes. Vaata, lase see automaatkeerutuste, see kastikene saad nurgast väikseks, siis on ilusam. Aga sa liitsid, me jahime nüüd, ma saan aru, 29,000 jackpot. Jah, ma mõtlen, et võtaks nagu... Nõnda pärast. Kuule, aga see paganama iirlased on meie raha ära võtnud. On jah, nagu mitmendat kordid ma ei saa aru, et nagu... Kas see on nagu see... Kas see on nagu see klassikiline skeem, et esimesed kaks korda nagu annad ja siis... Esimene kord oli küll niimoodi, mõtlesid, et midagi katki, et proovisime helistada sinna, mõtku tuli ja tuli ja tuli. Ja siis tuleme meie, tõstame panust ja siis võtab lihtsalt toimalt ära nagu raha. Ei, see on tüüpiline skeem, ma peaks mainima selle kohta. Nii, ei, lähme minema siit meie ringust. Petsefil on muidiks uus välimus ka, meil kogu seda ekraani pole siin näha, aga menüüd on õnnusad tehtud. Ma arvan, et sellega seoses ongi väiksed tõrked, et ta on päris värskelt tulnud peale uus kujundus. Kuule, aga ma ootaks seda mängu mängida. Chicken Fox 5X-i Skill Star, siin selles reaalis. Jaa, lühike nimi ja jaa, asja hästi meelde. Jaa, lühike nimi meelde. Siin. Kas sa mõtled seda Chicken Fox 5K Skill X. Ja neid asjad, teised asjad? Aga täna sõbrad siis Betsafis ja Betsafi pakkumine tee oma kontole 10 eurone sissemakse, mingit boonuskoodi pole vaja kasutada ja tule siia mängu, mis siin üleval ketrab ka vasakulle, ehk siis Divine Fortune. Ja saad seal sellise Pegerjongsi ratta ja võid saada kuni 100 spinni. Ja need 100 spinni siis mängid läbi ja postitad sellest pildi Facebookis sinna teleka alla. Et loosime siis uus teleka mängu käimas. Uus telekas juba ootab 65 tolline, samasugune nagu mille sai ka... Täpselt samasugune, jah. Kuule, sadat keerutust mängib ikka päris kaua, see vaata, millal ma ta käima panin. Bingobot, jaa, 20 tagasi, jaa, Karma tuleb tagasi, võite õige. Tuli. Ilus. Võtame, mees teab, mis mees teeb. Võtame, ma läksin valaga vastu lauda, vaata, kui see käisib kõikus. Jaa, kaamera. Olete nagu see, kes ralli sõitud on. Ma panin 3.75 tundus siin august panus olevat. Kui ma nüüd autoplay on siin. Sest selle kanade mänguga, kui Madis juba valis välja sellise mängu, siis... Näe, kohe 5.25. Divine Fortune on siis see mäng, mis mul seal üleval käib. Seal üleval, jah, niimoodi saab kõige suuna. 29 tonni võib sealt saada. Et see on siis see koht, millele saab ta 100 tasuta keerutus. Ja need 100 tasuta keerutus mängid mingi 15 minutit see. Jah, aga ta oleks vähe siis kätte saa. Ütleme, et see ei ole nüüd nagu kõige suurem jackpot, aga samas kui ta kätte saab, siis sa saad oma sauna valmis on. Mina saan sauna valmis. Jah, et see on. Ja see Madis saab põhimõtteliselt, saaks nagu äkki oma selle Lamborghinile mingi, kas garaasi teeb. Palme rehvid. Plekk katte saad ikka teha. Või ühe välja, valu välja osta. Nühe kaupa ja ostab meil kokku. Mulle tundub, et meil on vaja need kuldseid munasid. Ei, ma rõõtan, et korra ära, ma korra panen üldse kinni. Miks meil nii vähe raha on? Ma ei tea. No ei kujuta ette. Algus oli kõik üle. Alguses oli, nagu kohe oli jutte. No me tegime mõned 5-eurosed keerutused seal. No jah, aga no jah. Sellest ei saa nüüd meid karistada kohe. Jah, et miks ei tund võitu, sellest ma aru ei saa, nii Madis on tagasi, jah? Jah, et öeldes pole teletöötajate, et turvatöötajate, ma nägin nüüd turvatöötajate. Turvatöötajate, jah. Jah, küsisid, mis te teete siin? See on see sinu asi. Üksi räägin jutu telekagale.
see on tegelikult, vaata, see seriaal on, see vene seriaal on see Naša Raša. Oled näinud seda, vaat seal on see vend, kes istub selle teleka ees ja räägib televiisoriga kogu. ja siis lõpuks on Putin, tuleb räägib vastu, ta oli siis kogu kõrgeks ära. Ja hakkas raha viskama. Meil on kõdagi algus on olnud nagu siukene põnev, et tõmbab nagu pingiliseks selle saate meil täna. Kuule, aga Madi, sina oled ainukesena koha peal, anna reportaasi, mis on juhtunud Joala kujuga? Jah, piisas mul korraks ära minna juba ja mingid uudised. Käisin täna seal, sellepärast, et ma käisin rohelise maa kohvikus kohvi joomas. Mm-hmm. Ma hakkasin lugema seda Petrone raamatust ja seal ta kogu aeg jääb sul kohvi joomas. Macchiato. Siit ei saa kogu seda raha endale või saab? Ei saa. Mm-hmm. Ja siis ma sõitsin sealt mööda ja siis OSP plaadiga pandi kinni seal. Aga ma olen enam kui kindel, et hommikul saame juba näha mingit kunstiteost seal. Raudselt saab. Ma olen kõik need õõruvad käsid. Tänava kunstikud on järjekorras seal, ma arvan, neil õõlsel. Tulevad, ma arvan, Tartust juba autot liiguvad igal poolt, meed on teel juba, loksutavad neid kuredi balloone. Ja näis, ma lugesin nii palju, et Somm, siis me on kutsunud seda Sommiks, see on see Harri, kes sellega tegeleb, et ta on alustanud siis, ma saan aru, et ta on alustanud seda, et mingid patenteerimist, et saab patenteerida. Kaubamärgi registreerida. Kaubamärgi, jah. Ma lugesin ka, et kujude ja siis koogikest ja külmkapi magnetid kategoorias, nii et on oodata tulemus põnevaid. Koogikesed? Koogid ka, jah, tordid, koogid, mingid, noh, nagu toitainete. Sul on võimalus see kaubamärk võtta mingi 45 erinevas kategoorias, nii et sest see... Kas me saime... Free spinnid seal tekia? Siit see free spinnid, jah, aga me tahaksime tegelikult... Meid free spinnid nii väga ei huvita, meid huvitaks, et tuleks see 3 münti kokku, me saaks sinna boonustesse. Sellepärast, et siis me püüame sealt seda 29 kilo. Selle väikse panusega free spinnid on nüüd... Ja siis algab, kui sa sinna boonusesse saad selle... seda Divine Fortune'iga, siis algab selline pull, et on vaja kõik nagu täis saada, aga praegu on hea, seal on üleval see obune, see on tiibedega selle pikaks valmis. Siis hakkab meil ilus elu hakkab siis. Ma mõtlen, kas ma võiks seda obust kutsuda Pegasuseks, mõtleks sellise nime välja tal. Või Pegeri Jonksiks. Äkki selleks Kentauriks ei saa kutsuda, enne. Ei saa. Me kutsume Pegasuseks, jah? Noh, näiteks kui on tiivad, enne võib olla küll Pegasus. Nii, nüüd! Ma ei kolma! Ta tule nüüd! Pärjas! Yes! Mule siia! Nüüd ma nägin ka seda, et Madis hiljem reageeris, kui mina tavad seda ilmselt. Ma pean varem reageerima, kui juba nagu jäissada. Oh, siuke võt. Mulle kogu aeg tekitab kõige suurt nalja, et inimesed, kes meid esimest korda vaatavad, noh, see, kes sa niimoodi ei saa aru tegelikult, et me ei ole nagu reaalselt füüsilis samas ruumis. No kui sa nagu käe paned, siis on näha. No jah, aga noh, et kui see pole tähem. Mina näen võitu, kuulen reaalajas, aga võitu näen nagu üks sekund hiljem. Ma mõtlen, et kui sa tuleb esimest korda ja siis näiteks vaata, me palume sul vaata, et vaad käed ette, nii laurid ja siis kumbas loosid, et siis tundub, et ta on mingid täielikult nagu tumba ambad, et ta ei saa isegi aru, kumb tal kumb käsi on. See või? Ei, see. See, jah, seda raha. Sellepärast ma vaatan nagu ekraani pealt, et kellaga käsi on nagu siin ja siis nagu läheb sassi. Aga sise peab jooksma või? Oota, siin tuleb jah selle nuppudega püüda. Päriselt, jah. Oota. Nii, kus see hiir on? Ah, siuke mäng või? Kas need nuppud ei tööta või? Kuule, viimane läks ära. No jah, siis läks sedasi selle poolmuse mänguga. Ma kirjutan siia win ära ja siis lähen mina. Jah, on nagu, see ei olnud boonus veel. Aga kas mingid spinnid saame või oleks ka kõik minema? Aga see on fun, for fun, oh jumal tänatud. Ei saanud esimeseks, ei tulnud. Huvita, miks me esimeseks ei tulnud? Klik, nii. Aga nüüd meil on tasuda, ma mõtlesin, et meil nagu sinna traks nüüd. See oli juba... Seda pappi saab juba. Ma ei saa. Ma arvan, et seal pead tulema mingi keegi püüdma neid. Mingi reba neid. Ja ma arvan, et see... 800. No tule nüüd siis korralikult summat. Ja see oli loogiline. Ja nüüd korralikult viiega. See oli... Okei, see on ju hästi. Hakkaski kõdagi otsa saama see asja meil.
oi, nüüd tuleb kõvasti, et järgmine laks tuleb meil äkki mingisugune 3 sotti ja selle korda piiaga ära. Aga see 5x on meil kogu aeg olemas. Ma saan aru nii, jah? Jah, ongi. See oli 5x reba. Ta ongi 5x reba, sellepärast ongi 5x reba. Chicken Fox 5x Skillstar. See Skillstar osa oli see, kus me eriti ei olnud skilliga. No kena, kena. Vaata, ülevalt saab, kui meil oleks ka seda vaja. Komme. Oota nii, väga hea. Mis see muna on? See ei korja vist. Üks free game juures on selle munaga. Oota, mis see näete? Aitva korjab kokku, jah? Aga see ei korruta vist. Aga see ei ole korrutav, see rebane. Üks rahaboss on koos. See ei korruta. Mis lugu see on, kuule? See on mingi tuntud lugu jälle. Mingi Super Mario laadne lugu. Mr. Beanis käib kuue. Ei, see ei. No. Aga see kukki... Aia, tõi kui turbe. Kus oli rebane? Ja viie korda rebane ole jooks vaja. Aga siin ei ole seda viisik. Aga kolm üks pinni, okei. Kolm juures. See on kena, see on kena. Aga seda 5x jääks vaja ikkagi. Ja kaks kukke ja 5x'i. Kaks kukke ja 5x'i. Palju me tahame saada? Jõuluvanale kirja. Jälle ütleme, mingi võõras inimene kuuleb, kuule meil on siin vaja kakku, see 5x rebane tuleb, siis me kaks kukku. Suured meed on täitsa nalli. Kukk on 120. No nüüd. 5x rebane ja... Ei, no küll ta annab. Anna muna ka, et saaks neid juurde. Muna annab spinne juurde. Kaks juures. Ja siit saame mingi 40 euri. See peaks mõne mängu ka käima panema, Madis. Või meil käib? Ei, ma tahan ära. Ei, praegu ei käi. Ma mõtlen pärast seda äkki. Ja peale seda panen kohe. Kui tuleb 5x rebane ja kukk. Kukk? Ai, kus oled, aga spinne vaja? Aa, ta ei korja spinne ka ära. Ei. Oota, nüüd tuleb, nüüd peab tulema. Nüüd peab tulema, jah, siin kõigi eelduste kohaselt ikkagi. Ja tuli kukk ja keegi ei korjanud. Keegi korjanud. Laisk rebane. Aga me peame nüüd visakas on siit ära minna, eks ole? Jaa, ei, muidu... Tormu tuleb, ütleb, et mida tagumikule. Ta on nii viisakas ära, aga ta ei ütle nagu midagi teistmoodi kuidagi. Nii, aga panen järgkord see Twitchi mängu käima ja selleks on siis ainult pusa. Petsefi pusa ja tuleks kirjutada meie mängu nime. Eek siis see Divine Fortune. Divine Fortune. Ja see on siis selline lugu, et teed 10 euro sisse makse ja saab kuni 100 spinni selle mängus. Kirjutage siis niimoodi valesti, nagu Andis ette teile kirjutas. Jah, divine. Sorry. Oi, jah, ei tiin. Natuke vahest, jah. Divine peab olema nagu üleval, aga mängib divine. Ma panin kuulmise järgine. Divine. Nii, mis mängu läheb. Kas see Rocki mänge on? Ma ei tea, ma panin praegu Synchronide käima. Mingi tahab meil igaväest kohe raalise võidu peaunna midagi. Nii. Nii, ma panin vähe keini juurde, kuidas nüüd on parem. Jah, on neids parem, jah. Mina panin panust juurde natuke, kuidas nüüd on. Panus on hea, saldo on 900. See kirjutage ma siin valesti Divine Fortune, nagu ma kirjutasin ette ja anname ära Petsepi pusa, millel on kirjutatud õigesti. Pange mängu väli ka. See on, sulle võibolla tuleb natuke vaikku. Anna nüüd, joh, ei tii, 4 rida sünkroniseeris ära ja mitte midagi. On ikka lugu. Aha. Nüüd, mille? Täringuteks. Aga mis need annavad need kalliskivide?
ei no need on mingid erinevad elemendid, ma arvan need on suurema väärtusega. Ma arvan, et need on raha. Põhiliselt eesti keeles, jah? Tere, No Limit Hold'em. No Limit Hold'em. Või Nõukogude Liidu... Ma ei usu, et see mingi pokkeri mängi seotud inimene. Mina ka ei usu. 9 sotiga alustasime ja 850. 960. Siin peaks olema mingi väga suur võitlinu arust. See mang enam jagu tiksub. Niisama. Sa mõtled seda ennustajat mangile. Mang tiksub, jah. Ta põhimõtteliselt Kadrioru pargis seal mingi puu õnnes tiksub. Niisama. Järsku viskab pone voidi. Ma ei tea, mis see on siis void siis. Voidi. No mida iganes. No ütleme, jah. Pigem siis viskab nagu mingi ennustuse, ma arvan. Ega siin ei tea uskuda ka, mis inimesed noored kirjutavad. Vaata, eelmine kord meelde tehti minu arust tünni selle, mis ta nii, mis see oli, et asi oli. Mis see sõna oli? Lutt. Lutt, jah. Väga lutt värk. No. Nii, jah. Üldse ei tule, jah. Sünkroniseeri. Nüüd lutt. Meil 100 eurot ära sünkroniseerinud. Kuhu ta sünkroniseerib neid asju, ma tahaks teada. Ma ütlen, kas see boonusmäng on võimalik saada, jah? Ikka annast. Jah. Anna nüüd kelluke näiteks või kirss või... Noh, lõpuks ometi. Midagi ikka. Mitte seda ei ole küll palju. Aga meil saldoga ei ole hetkel nagu väga hullu selle tänu sellele kanamängule. Tänu kanamängule ja selle peale me siin alguses natuke mökkar... Aga neid on vaja. Mulle tundub, et nendega saab boonusmänga ikka. Või on nad lihtsalt... Ei, need on nagu lihtsalt nagu skatterid mingisugused. Aga ei... Tavai kristalli, kõik kristallid! Kõik kristallid, eks? Kristalli! Nii. Oiti jäsi. Aga tahaks juba viie kohalist võitu. Oota! Riida ette kõik! Ei. Enne algus oli ka, ta sünkroniseeris kogu selle lõppu ära selle. Ma teen väikse kontrolli, vaatan palju on neid. Nii, kolm. Aga boonusmängu sellega ei saa, ma ütlen teile. Ma teen vahepeal, kas me ellitame vahepeal äriklassi veel veidikese, kes on siis näinud vaeva ja postitanud screenshoti? Võiks olla, jah. Absoluut. Nii palju kui minu andmed ütlevad, on 37 hetkel. Ja ma teen loosimise, mul on siin siseministeeriumi töötaja Eimar on kõrval. See on see põhjus, miks ma üldse siia tulin tegelikult. Sellepärast, et on petu... Töötab ju presidendi kanseleis. Sellepärast, et tõsised pettuse kahtlused on... Siin oli. Tasuta kirjutuste loosimisel. Just. Siin ei oleks, et ei saaks enam chatis kirjutada, et see on riged. Audiitor otse Viljandist tuli kontrollima loosimise ausust. Nii, loosime. 22 hakkan lugema. Mul ei ole üldse see lahti, et väike ärevus on ikka sees. Seda, et kas äkki on mingi mäng tellitud, ma ei ole vaadanud. Ei ole. Ei ole saab tellida, sest mul oli välja lülitud. Kes tahab 32 000 channel pointsi eest osta mänge, siis nüüd on see võimalus olemas. Ärge seda sünkroni. Olge, keegi peaks olema nüüd ärevuses pildi postitajatest. Kohe saab pegeroksi kettale, sellepärast ma kirjutan talle kohe messengeri. Eriti kui sa oled Vasseliina kandist, oled nagu pärit, siis on nagu eriti oluline. Vasseliina kandist, jah? Jah. Kas peab kella panema, mis ei? Ei, nüüd võib panna kella, jah. Nii, nüüd on sulle Liis Vasseliinast. Vähemalt Vasseliina gümnaasiumis käinud. Liis. Liis, vaata messengeri. Ma kirjutasin sulle ja anna märku, et sa oled olemas. Ja meil tuli kohe, nii kui ma sisse lülitasin, siis Kit Jan kirjutas tellis mängu Starburst. Sest tema... Selline huvitav valik, või ta on nüüd, tema on nüüd rahvusmeel mees. Liis on olemas ja ta on Twitchis, on ta nime on meil Liis 02 üllatuseks. Ja kohe tuleb Peger Jongsi ketas stuudiosse. No nii. Tuleb. Aga keerutame siis ära enne kui... Keerutame ära ja siis saame Starburstist alle... Saab kasutame... 2-1. 2-1, jah.
Liis 02 saab kohe finaali otse, ehk siis juba finaalis on Ross 20. Või teine võimalus, ta saab 15 pinni ja sealt siis võtab sealt Starburstist mingi 600 000 euro. 50 000 mündi mängu, kuidas see on seda. Jah, mündivõitu. Mündivõitu, nii, ja Riidroo ja Tänlopis. Ai. Liis 02, sul on aega minut. Sul on aega minut, et mis me seal Twitchi setis öelda, kes saab pooleks tunniks puhkema. Ja kui sa seda minuti jooksul ei ütle, no siis saad ise puhata. Ja kui kellegil on ühenduse probleemid, et läägib või midagi, siis minge YouTube'i, minge Facebook'i. Twitch aegalt teeb sellist huumorit. Sellepärast seal töötavad humoristid koos. Tere, Rommo! Rom 08, tere tulemast! Siin, ma arvan, et selle üks põhjustest on see ka, et siin see kogu see striimimine asi on nagu väga tugeva, nagu noh, puusti üles saanud siin kogu selle viimase aasta jooksul ka, et neil lihtsalt neid huvilisi vaatajad on nii palju, et nad muudkui ostavad uusi servereid. Ja... Liis 02, sul on aega praegult 15 sekundit öelda Twitchi chatis, kes saab pooleks tunniks pingile. Või sa pead ise minema? Pooleks tunniks pingile. Owen Tracer. Sa oled Iire omanik. Katsu kuidagi saada kätte. Võtame stopperi eest ära. Vaatame, otsime. Vaat, kas huvitava kasutaja leidis. Täitsa olemas. Ja nüüd vaatab. Veidikis aega peab. Aga mina teen ära ka selle... No vist tean nimelt ära. Teen loosi ära pusale. Teen loosi ära, jah. Nii, teen loosi pusale ära ja Kert ka on selle pusa võitnud, et ole hea, no minut jooksul siin chatis teada, et Eimar pani kelle käima. Palju see pool tundi enne sekundites? 3600. Ei ole nii palju. 1800. 1800 tund. Et oleks saanud hea südamega. Tegelikult lihtsam on, mina kui kasutada moderaatori viud, siis on nagu lihtsam. Vaatu, kus on vailte seal. Ei, seal on kese nuppe, aga ma ei ole seda aega teinud. Seal on need ajavalikud kohe pakub välja. Ja olgu. Näed, õpid ka ikka iga. Nii, aga paneme siis... Oleks sa nii palju taima uutinud, kui mina, siis sa teaks ka seda. Aga meil on meil on Riidroo vaja teha see. Meil on vaja Riidroo teha, jah. Aga ma olen igavust taabusti käima. Aga Kertil on 20 sekki, jah. Kui ta nüüd ei... Vaata, kus mul seal obuseid on. Siis on pusa läin. Mis sa panusid paned? No jälle obusid, nüüd kõik kohad on obusid täis, nagu me obuse kasvan, nagu Torile oleks see Divine Fortune. Nagu Torile oleks, see ma siis aru. Ai, Kertil sai aega otse. Kertil sai aega otse, et ma teen siit samast uue loosi. Nii, ja uus loos on Saur Libold. Panne talle ka kell, Saur Libold. Saur Libold on väga ilus nimi. Ja olemas. Ma ei olnud kelle käigu panna. Ole hea siis saada Visper uuse oma telefonnumber ja siis pakke oma kohustus. Linn või asul või... Kirjuta igaks juhuks kirjutab oma pusa mõõt ka, mis sa tahad. Ma ei ole kindel, et ma saan seda täita, mul on siin kolme vahel valida, aga ma üritan. Ma panin iga, kui me Riidroot teeme, panin Starbursti käima siin neljase panusega. Jaa. Lause, vaata see... Tuleb korralikult seitsmeid. Ja Riidroo on meil vaja teha. Numbrigeneraatoriga või? See oli ju meil äriklassi reisi ajal. Jaa, just oli, sul on õigus. Ma tegime ühest 37, vaatan, äkki vahepeal mõni juurde tulnud. Jaa, tee refresh. Nii, mängitud siis 47 sekundit, minutit. Ja konto 9763. Oleme sõbrad Petsafis, tänane pakkumine Petsafil, tee 10 eurone sissemakse oma kontole ja saad mängus... Divine Fortune, mis käib siin üleval 18. Saab kuni 100 spinni. 18 oli. Ja kinnitan, 18 on õige. Ja kinnitan ka Madise räägitud jutt on õige. On. Aga palju spinni inimesed saanud on, oled jõudnud jälgida? Ei ole. 100 spinni sai ikka keegi. Ei, jah, ei, 100 spinni kanti saab. Mõni sai 75, mõni sai 50. Aga... Ah, näe, Star Wars ratas. Vaata nüüd, kus viskab Illari. Kas me Saur Liboldile ütlesime, et ta peab saata Visperiks ole? Jaa, ütlesin, jah. Saate jooksul ja siis...
Kristo , Kristo , kes sa oled postitanud äriklassi pildi . Kristo , kes sa oled ? Kristo , Kristo , väljakutse , see viimane , kuidas ta öeldi ? kuule , aga ma soovitan kõigil minna seda Divine Fortune'it mängima , see annab , see annab koledalt praegult seal . midagi ei juhtunud . seal on niimoodi , et ma ei jõua neid hobuseid laiali ajada . nii , Karks , tere mehed . kas ma olen ise siin juures või ? mis sa nüüd ütlesid , ma ütlen siia peale , onju . Laur , räägi mulle , kuidas see käib ? Meil on võitja , on selgus , et on härra Kägu oli see , kes saab Pegirjonksi kätte , ole nüüd asendusliikmena . kui palju huvi eest sai meil seda time out'i ? 10 minutit . jah . tõesti mugav siin veel teha . on , on . tegelikult küsiti , et mida tuleb teha , 10-eurone depo Betsafe'is oma kontole , boonuskoodi pole vaja kasutada , tuled mängu , Divine Fortune , siin üleval see mäng käib ja sind ootab selline ratas seal ja keeruta kuni 100 spinni endale sealt . mängi need , mängi need keerutused ära , postita pilt sellesse Facebooki teleka alla ja sealt läheb edasi , nii . ja härra Kägu ole ratas . stuudiotega on niimoodi , et mina olen Viljandis , need härrad on Tallinnas , nagu näed , riiksärkidest . me oleme Tallinna härrad siin , linnahärrad . meil on lakkingad on jalas ja me oleme nagu ikka kuiva jalaga . kes sai rattale , kes sai rattale ? härra Kägu . härra Kägu . härra Kägu polegi meil saanud minu andmete , andmeid mööda seda äriklassist kunagi peale . vaadake korra sinna , seal on mingi mega jackpot . Minor jackpot , suvaliselt 2 rida . Me saame jackpoti mängu see , nüüd on meil võimalus võtta . Vaatame ära selle , pane suureks . härra Kägu . härra Kägu ootab , ega härra Käru , Kägu juba kuskil . mis nüüd teeb ? ma pean klikkima . siin on vaja keerutada , siis sinna keskele alla äkki või , see nupp . kõik saad täis , siis , kui kõik saad täis , siis saad 29 tonni . ja 2 rida on minor , minor on 4 eurot ja see ei ole väga palju . see on see vana , vana hea kuradi rongi , rongimängu . rongimängu . jälle paneb siis 3 keerutusega , ootab rõõmuga , aitäh . ei , kuulge , mega jackpot , see on tõesti hea , mitte . 29 000 , täitsa tipp-topp . ja rida täis . ongi ta mingi , kui rida , see oli nagu bingo . Minor , ühega saad minorina , aga noh , see minor on 4 selles suhtes , et . Minor ei ole ülemäära hea . nii , keerutus on . aga kogu aeg , kui tuleb , siis jälle ainult 3 keerutusega . Ma nüüd kiirendan seda protsessi . ja ei tulnud , aga mingi . 619 tundi võitu . 619 , nii , lähme siit tagasi . ratas härra Kägule , ega me ei ole unustanud  keerutame . Hobbygrinder läheb ka puhkama , vaatan , on V-tähe kirjutanud . ja läheb . mul on nüüd , ma nüüd oskan juba , ma jäin hiljaks . siin on konkurents selle peale . ai , mulle tundub , et riidroo on , aga . riidroo on , on , ma ütlen , minu terav silm ütleb , et ta on millimeeter riidroo peal . no võin teha ka veel . oi jah , kuidas täna küll niimoodi juhtub . aga noh , selle üle rõõmustavad , rõõmustavad teised , teised . Jah , riidroo . nüüd on jah , nüüd sa pead kellelegi ütlema , et kelle sa siis kuhu paned . minuti jooksul , härra Kägu . ja meil tuleb uus riidroo jälle , jah . kuule , pane veel keerutusi siin 20 . paneme jah , niikaua , kuni me jälle uue riidroo saame , eks ole . siit on mul tunne . kas härra Kägu ütles juba , kes saab ? ei , oota , ma ei ole nüüd . Härra Kägu , sul on aega 43 sekundit öelda , kes saab pingile pooleks tunniks . nii , üks hind on Curryman  okei okay. . ka täitsa tuttav nimi . on , ta on olnud meil kuskil võitudes äkki . ohoh , 30 , hakkame lugema . nii , Indian Curryman läheb meil puhkama pooleks tunniks . aga pange mänguheli ka . tegelikult on , sulle vist tuleb natukene vaiksemalt see . Okay. aga võime panna ikka . Palun seitsmeid ja palun barre ja palun neid rattaid . Gerd , kellelt sa palud neid ? meie igapäevased spinnid ja rattad anname ja meie tänapäev . spinni jumal . palun seitsmeid . see heli mulle üldse meeldib . tahaks mitut ratast näha . Pole mitut ratast näinud . Pole Jüri ratast näinud , pole mitut selle ratast näinud . ma olen Veiko ratast . kipsas läbi siin , kohe tuleb ratas  ja nüüd vist 2 keerutusega nüüd tuleb . minu poolest võib terve ekraan lihtsalt ka barre täis tulla , mis seal ikka . Angelo , tere tulemast jälgima . tere tulemast . meil on kõigi jälgijate üle hea meel .
vaatan, kuidas see Laur loeb neid siin. Aga läks, nüüd on niimoodi, läks lugemisega sassi, aga veel otsast. 53 minutit on mängitud ja no, ei, Moto X 688. Pappi oleks vaja. Oleks, mis te tahaks anda... Seekord meie üks püsivõitjatest, kes on äriklassis võitnud, võitmeid kordi tundub. Aga telli mäng. Eks siis Rainer. Madis Ott just tellis Frozen Gemsi. Kas paneme stopperi? Võib ju panna, ma juba panin. Ja, ei, ta teil ilmus välja, ma täpsustan lihtsalt. Aga okay. Lähme sinna mängu. Eimar, lähme sinna mängu. Sinna teise. Et me ei... Teeme siin, oota korra ära, ma saan kohe... Äkki, me saame kohe. Pegar Jõksi kätta võib välja tuua. Eks siis loomulikult poleks meelest ära, Lovosir oli see. Lovosir? Lovosir. Ja kes on teinud meile nii mõne... Kes on juba finalist? On finalist juba, jah. Ja kas on võimalik saada nagu teise piletiga finaali? On võimalik. Kõik on võimalik. Äriklassis on kõik asjad võimalikud. Sul tehakse kõik asjad ette taha ära põhimõtteliselt. Põhimõtteliselt on niimoodi võimalik, et sa oled kahe piletiga, oled nagu mõlemad kohadust ära, mõlemas käes on kampanja klaas ja vaatad. Aron nüüd tuleb ära ka, sest tema oskab seda rohelist olukorda. Ta on ka olnud tema, ta on ka oma karma võlga muidugi väga pidevalt vähendanud. On. Viis pinni. Viis pinni, aga no ütleme see, viies pinniga seal Starburstis saab võib imesid teha. Ja. Te peate selle mängu kiinni panema korra siis. Jah, see on tõsi. Seda ma teen korra. Äriklassek suub... Pigem ei ole, me nimetame lihtsalt äriklassiks selleks, et kes postitavad Facebooki võidetud pilte. Ah jah, ei, äriklass ei ole, subscriberid ei ole äriklassi, nemad on nagu see, noh, pluss saavad suurema kohvri kaasa võtta lihtsalt, aga sõidavad tavaklassis. Need on see turistki klass pluss, jah? Jah, pluss, jah, need on pluss kliendid. Pange 5 eurot siis panuseks Lovosirile ja... 679 alustame. Ja, 5 eurot on panus Madise peale. Lõpetame 2400. Kui Madis teeb väikse kummardu, siis on ka näha, et on 5 eurot panus on. Mm-hmm. Jep. 5 spinni enne. 5 spinni peame käsitsi tegema. Joo. Kohe siia tulevad 2 seda ratast. Ja 1. Seda Starbursi. Ja siis tulevad 7. Kõik tuleb 7 täis. 2. Nii ma nägin unes. Just, et Lovosirile tuleb. Kolmas kerts. Et see on turistikas. Ülpa. Neljas. 679 alustasin. Ei, Maiko, ei ole vaja mitte mingit koodi. Lihtsalt lähed, torma lähed Petsafe'i kohale, lööd jalaga ukse lahti, viskad kümpa arvele, siis lähed sinna Divine Fortune'isse, sama mäng, mis siin üleval on. Siin ootab seal ees see meie copyrighti järgi tehtud Pegeri Onksi ketas, kus keerutad ja saad teada, palju tasuta keerutusi saad, seal kuni 100 võimalik saada. Nende 100 tasuta keerutusega saad mingi 6000 eurot, tuled toneidid meile 600, oleme sõbrad edasi. Mm. Mm. Aga kahjuks ei, see kord. Mm. Aga pange siis käima Divine Fortune ja lähme siis tellitud mängu, milleks oli... Ta on siit vaadata, aga ma ei näe täna. Frozen Gems. Ei saa ma heli muutega mitte midagi. Mitte midagi seda. Sain mikril juhtme tagant ära tõmmata. Aga seda tegid sa hästi. Ja kui seda sa tegid põhjalikult tegid. Ainuke, mis ma teha sain. Ega ma tegelikult ei ole ka harjunud Lauri enam niimoodi nagu kuulama tavaliselt. Et kui ma Tallinnasse tulen, siis ma arvan, et me räägime samamoodi, et ta räägib mulle siia, panen selle kõrvaklapist, ta räägib mulle sinna. Siis on... Oi, see on hea mäit. No vaata, mis see Divine Fortune korraldab seal ainult. Ainult viskab peale. On, jah. Äge mäng on täna see rahva jaoks valitud. Pane nelja eurone ja siin on vaja saada siis ühe keerutusega 3 seda sellist märki, mis on siin teise liinil. On. See kõik on tõsi. Ja nagu te kõik teate, loomulikult miks peaks sotimängel nagu boksis ütleb laenu üldse vaja olema. Täpselt. Nagu ütleme, et Eesti vanasõna, et sartmängud on sobilik viis oma selle rahaliste probleemide ei ole. See oli nali, kes aru ei saa. Nali, ja. Et me kordan üle, mängite selle, jätate 10 eurose deposiidi tegemata, aga ei mängi selle rahaga, mida te kaotada saate, ei saa. Täpselt. Suurte panustega mängime meie teie ees. Et teie ei peaks seda tegema. Jah. Tee vahtige, mängige vaikselt, mängige see 10 eurot ära, kõik on mõnus. Ja 2 tükki üht on veel vaja.
ja Rostein siis küsis ka meie käest, et kas ma saan ka aidata niimoodi mängida. Ütlesime, et mängi, aga noh, tema läks nagu liiga üle kätte, vaata, mida panustada. Läks. Saur Libolt saaks ka vannud. Mis temale jäi see? Mis see auhind? Temal oli terve komplekt. Pusa oli tema? Ei. Temal oli pusa. Aha, esimene temal oli pusa. Jah. Okei. Kui on siis XL suurus selgus, et ei ole? Aga ikka pusa, jah? Saur Libold on ikka suuremad kasvu tegelane. Anna ette nüüd. Või tal meeldi on lihtsalt suured lohmakad riided. Siin ei olnud isegi, Wildit tulid ette, isegi ei olnud võimalust. Ma ei saanud aru, Wildit tulid ette. Jah, aga noh, ei olnud isegi lootust, et oleks midagi kokku tulnud. Need mängud oleks ikkagi, mina olen seda meeld, et peaksid olema sellised, et kui ikkagi nagu, ei ole võimalik võitu kokku tulla, siis oli jälle mõte, et viimases segas neid Wilde nagu, lahti vedada mingi pool tundi. Nagu. Aga rääkides nagu kämblimisest ja pankadest ja laenudest, et noh, seal ei ole küsimus selles, kas sa oled teinud makse mingile sellisele kontole või et kui tihti sa oled teinud makset sellise. Küsimus on selles, et kui suure osa sinu sissetulekust moodustavad maksed, see on see, mida pangatöötajad vaatavad. Ega nad, ei ole see nii hull selles mõttes, et ei maksa nagu nii palju ka karta. Et kui sa tõesti kolmandik oma sissetulekutest laed nagu kasiinosse, siis on nagu asja eest ei anta laenu sulle. Ärge tehke seda asja. Ärge see kodus järgi tehkene. Isegi kui isa soovitab, ärge tehkene. Et, mängige täpselt niimoodi, et... Näe, jackpot boonusmäng on meil jälle siin. Ma annan teada, kui on aeg nagu arevaks minna. Jaa. Nii kaua klõpsi seal ise, nii et silm valge. 29 000 oks tore. Sai läbi praegult. Palju õnne. Münte. Ja see mäng sai ka nüüd läbi. See mäng sai ka läbi, aga ütleme nii, tund ja kontol täpselt 500 eurot. Me oleme nüüd nagu apteekrid. Ma panen nii kaua, ma panen korra selle predictioni kinni, et seda puhku peame rõõmustama neid, kes arvasid, et me ei võida. Või noh, et me ei ole plussis. Oli ka selliseid. Enamus isegi. Kindlasti, jah. 50% olid. Mis mehikest sa otsid Just Boy? Ta alles ärkas, ta ei saa veel väga hästi aru. Ma arvan, et ta otsib Burnit taga, kes veel oli mingi 5 saadet tagasi seal. Sellest on nii palju, sellest ajal nii palju met verre voolanud. Sellest on nii palju keerutusi peale seda ära tehtud. Enne. Äkki midagi uute mängu tulgast. Oi, aitäh, Aivo! Kaks raha bossi pole... 15 ja meil on koos Volt. Meil on Volt koos. Volt on koos, et ta... Kuule, aga ma teen siis Volti mängu kohe ära. Kas Aivo Mihkelson on inimene, kellel on kaks raha bossid asja? Isegi meil on kamba peale kaks tükki. Just. Aga ma tellin Volti ära, et ta oleks nagu rahulik. 32 arvasid jah ja 68 arvasid ei. Nii, ma panen selle, et kas me oleme saate lõpuks plussis. Hakkas pihta, pange oma channel pointsid jälle siis mängu. Nii. Aga... Ei, tuublis ei saa. Siin on ikkagi selles suhtes, et see on nagu sporti panustamiseski, et mida rohkem arvatakse, mida vähem, siis on sul võimalik saada neid. Koefitsient on muutuv vist kõdagi. Nii, aga kuidas saada Voldi see kinkekaart endale siis kirjutada? Kõht täis meel hea. Mõtlesin sellise lause välja, tõesti, et osa... Kõhtu teisem, ja mis asi käib üle pea, oli mul täpselt küsim. Ja see kolmas asja. Meel on hea. Jah. Kõhtu teisem, meel on hea ja mis asi käib üle pea. Ja mina tean ka seda varianti. Aga mina tean, et üle pea hakkab kohe raha käima, kui me leieme mingisugus mängu, kus on heavy metal, ei meel midagi. Kümnes kuu, see on ikka tegemist on veteraniga. Me pole isegi nii kaua olnud. Me pole nii kaua saadetki teinud. Mul on, vaatame äkki seda vangla mängu. Seda ma olen mänginud. Aga mitte täna. Mitte täna. Voldi huvile, see on ma peaks ise. Midagi valesti pole teinud. Sa küll saatsid mulle selle nimekirja, aga ega ma ju ei teinud mingid märkmed endale, nii et mul on see. Ma saan lasta täiesti random... Sometimes lose and always win. Random klippest, ma ei tea, mis nuppa on, midagi on. No nii. Aga meil on tund täis 500, mis see panus on siis? 4 või hetkel veel? 4, jah. Võtame 4 pealt, liigume nagu suuremaks kohe. Jah.
Voldiga see on juba tellitud. Tellin, tegelen just sellega. Ma mõtlesin, kuule, pange see mega jackpot käima. Ja meil on jälle see, meil on võimalus jälle saada jackpot, jah? Kuule, pakku pirustama jälle. Kohe andis 5 tükki, no see ei ole mingi vähe. Tavai! Nii, kaks rida täis. Tavai! Mitte mütsige. Ei. Jaa, meil on ikka nii 80 teeme kino, jah? Aga kui... No just, Super Mario juttu kuulake, ta põhimõtteliselt räägib sama asja, mis mina, et ta pole selgemini. Natuks sinna taha virutas Wild, aga midagi. Konto 478, aga noh, oleme ka 150 pealt üles. Petsu vabu. See on alles, siin ei ole hullu midagi veel. Ei ole midagi. Seda vahepeal vaatan, ega mängi ei ole tellitud, ma olen siin. Ah, on, on. Nii, Frozen Jamesi on korras. Saarlane tellis, Saarlane 007, ehk siis Saare Bond, sõpradele, tellis Gladius K.O. Gladius K.O. Split Fight. Võimegi siis varsti sinna minna. No me teeme selle ikka lõpuni või ei tea? Tundub, et ei... Teeme ikka. Miks ei peaks? Kas ta ei tundu olevat hea mäng? Kuule, me saame jälle täis selle mündi või? Ühte mündi ma ei tulnud. Sai, see oli kolmas, mis sinna lendas. Aga ära klõpsi, las ta keerab ise, siis ta... Ei, ta ei keera ise. Seal peab vajutama. Keera. Ma viitsin oodata. Me tahame kiirelt kätte saada see jackpot, et oleks võimalusi rohkem. Aitäh, Otspin. Mis see Otspin tegi? Subscribed. Ka mitvendat aastat. Viiendat. 39 kulli võitsin praegu. Vaata, kuule, ülemise rea saime täis. Oh, see on siis... 4 eurot nagu maast lehtada. Hoppa! Nüüd lähme majo... See pole niisama. Major jahti mille selle. Ma kiirutsin järel 2 veel. Vajuta veel. Aga vajutki. Tule nüüd. Jackpot! Joo, jackpot! Me saime... Vaata, näed, tuleb latti alla poole laste ja kohe on jackpot käes põhja. See on siis teine kord, kus me oleme jackpoti mänguga jackpoti saanud. Jackpot mängiga jackpot. Kui keegi küsib, et kas te jackpoti olete ka saanud ikka olema? Juba kaks korda. Nii, aga ma vaatan, et... Kirjutage veel mõned ja nagu need keerutused siin läbi saavad, nii siis Volti kinke kaart teile läheb ja pange oma maili aadress valmis, kuhu siis Laur selle saatma peab. Ma mõtlesin, ma peaks ise kostma, ma olen juba reaalt Tallinnas, ma saan ise ka ju seda Volti tellida. Ega sa saad seal Viljandis ka tellida, aga sa ei saa kätte lihtsalt. No jah. Ja siin on see olemas ju see. Vaat, näe, võitsin midagi. Ei, no meil muidugi on... Bolt Foods on olemas, aga ma mõtlen, siin on Bolt Foods nendest Viljandi söögikohtadest. Ma tahaks just Volti näha. Aga Boltil ei ole kinka, muidu ma olekski tellinud Bolti, aga kinka... No tulevad seep kukkus maha. See oli. Seep oli maha kukkus. Jaa, pole hea või. Ei, seal seeper maha pillan. Ei tule seda boonusmängu siit minu arust. Arvad? Tuleb. Siin on 4 keerutust veel. Ei mõtle, et ma tahan vabandust, ma eksin, et siiani pole tulnud, et ma tahtsin öelda. Jaa, siiani pole tulnud. San Quentin. Nüüd oleks viimane aeg tulla. Nii, aga selle ei kiidi jälle, siis ma kohe, kui ma teie niire üles. Nii, hiir on leitud ja loosin välja Voldi kinke kaardi. Selleks on Mirkanda 26, aga teda täna vist ei ole siin. Et teeme uue vist loosi. Või on? Mirkanda. Ma ei tea küll. Kas see on tuntud tõrvakas, kellel on 65-tonnine televiisor? Jah. Need sul minut aega, kui tahad. Aga see ei ole ka nii oluline. Jah. Võta telekaid enne, mis sa siis söögiga ei enda. Tõrvas ei ole. Tõrvas ei kuni sellega meie teha. Tõrvas ei kuni teha seda ka, jah. Tõrvast on veel inimesi vaatamas, ma olen siin. Saada meil nüüd Visperiga, ole hea. Ja siis saad selle kätte. Ja palju õnne. Ega seda ei muidugi Voldi kinke kaarti, selle võib välja printida seinal panema, aga seda ei peagi kohe kasutama. Selle on nagu hauind.
Nii, aga nüüd siis see mäng on meil, kes meil selle telliski? Saarlane 07, kui me siit võidame, 32 siis tänu meile, kui me siit kaotame, siis kõik on saarlase süü. Nii, mis panus meil on, poisid? 4 või 5? No 5 siis järelikult, sest siin vahepeal seda ei olnud. Teeme 30 keelt, siis vaatame, mis see saarlane on. Panen uue mängu käima chatis ja selleks on siis, tuleks kirjutada Slotti Akadeemia ja anname ära sellise komplekti nagu Petsafe müts ja prillid. Nagu seda muusika vähemalt. Ei, ärge isegi mainigi seda Money Train 2, keegi ei lähe sinna kustada. Unustage ära. Meie jaoks seda mängu ei ole mõnda aega. Mis siin saada vaja on? Marching Wilds. Oho! Vaildidakse marssima. Aga kuhu? Vale poole! Kuhu sa marsid? Aga see ei ole megavees ka mitte. Ei liigeks. Aga mis see kilbid seal servas teab, ma tahaks teada? Ma arvan, et see on mingisugune boonuse üleskogumise mingi tükle. Ilmselt. Mingi skäm. Viie see panus ka 80 senti, no jah. Kui keegi tellib selle mängud, no siis me lähme sinna. Please reload. Kas me võitsime midagi mingi? Nii palju võitsime, et... No ei tea. Viskas pildi tasku. No jah, ei, no loomulikult, kui keegi selle mängu tellib, siis me lähme teeme seal keerutasi. Me lihtsalt küsimus oli pigem selles, et me ei plaani osta seal. Nii, aga varegu üritage siis... Proovime uuesti siia mängu minna. Gladius KO. Ma vaatsin sina, mingi suure iirega käid seal. Jah, aga see ei on, mitte ei on. Aga sul siin see chat jookseb vasakul, Eimer? Ma ei tea. Ma olen tähele pannud, aga keegi... Ei jookse vist. Ma mõtlesin, et keegi ei ole kirjutanud. See seisab, jah, päris pikk aega. See seisab, aga ma siit sellest ma näen, et kirjutatakse sellest. Jah, okei, oota kohe vaatame, mis siin... Mis siin sünnib. Äkki see error mingi, ta ei taha seda mängida, aga siis on sellega mängitud. Näe, Valter ka 10. Koo. Nii, aga mis me järgmiseks võtame siis? Me järgmiseks vaatame selle chatiga lahti enne siis. Ei saa teha jagajuks. Mida ei saa teha? Seda mängu siis. Ai, no mõned keerutused tegime sest, et ega siis... Aga pane mingid uued mängud näiteks või? Nii, kuule, chat tuli. Uued mängud. Jaa. Oota, kas keegi tellis mingi Money Train või? Ei, veel ei ole minu arust tellitud. Jutud käisid ainult. Ei, telliti hoopis Pete Beast, Griffin Skull ja vanamees on tellijaks. Vanamehel, minu arust tema on meil ka püsitelli ja temal seda mudru jatkub. Temal on seda punkti niimoodi, et ei ole kuskile panna. Aga jah, eelmine tellitud mäng ei kahjuks see töötanud, et ei saa midagi teha. Ei, ta sai, me ikkagi mängisime teda päriselt, aga ta ei toonud ka võitu. Metsik töö, vaatan üle. Pite, piste... Kas meil on mingi, mille peale meil praegu mäng käib, see loosimine? Meil käib siis müts ja prillid, tuleb kirjutada Slotti Akadeemia. See on sees. Vaatake, see on vaid. Peksa metslast Griffini kullaga. Mind võite peksta kullaga, visake kulda. Vaata nüüd, kus seal oli möllam. Panus. Viis. Ega siin peaks hakkama tulema, aga meil väiksem panusega ei ole viisaks enam mängida. Ei ole, jah. Ei ole eetiline enam. Ah, lähme siis juba. Kui see on tõesti nii hea mäng. Ja kui see ei ole nii hea mäng, siis me paneme varem seisma. See tundub küll sõike, et siin on kulda on kõvasti. Ja korda. Siin ei ole disainer, ei ole kullaga kokku hoidnud. Ja vähemalt võits viieka. Arkeis ja asja. See on nagu positiivne, et ta kahega annab, aga et ta vähe annab. See on nagu vähe. Ma hakkan mõtlema, et palju ta siis annab, kui need harfe täis on kõik siin. Jaa.
see... Aha. Näe, vaata niimoodi. Vaata niimoodi annabki, jah. Neljaga annab 50 juba. Jah. Jah. Sulega või? Ei, harf... Ei, see oli sul või? Harf... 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 Ei, minust on suled. Harf... Harf... No nüüd. 17.50. Kolm harf jäändis 17.50. Ja siis, kui harf on täis, siis annab kõik ära. Noh. Kas neid münte on vaja kolm, kui tohin ma küsida? Ma usun. Ja kas see münte on vaja kolm vaja? Ma olen kunagi niimoodi, et keegi tuli küsis, vabandage, kas ma tohin küsida, mis kellel? Ma ütlesin, et tohite küll ja läksin edasi seda. Ja see oli laagi minust Eimar, kui kunagi veel suitsu tegi. Siis eks tuli, peremees, kas suits on või? Siis Eimar, et pole suitsu mees, kui nüüd edasi. Ma ei tea, kellest räägib, aga ka. Ei oli küll selline lugu. Ma isegi seda lugu ei tea, et sa oled suitsu teinud üldse. No võt, on olnud aegasid. Oled sellega uhkend või? Et enam ei tee seda, sellega küll, jah. Ma ei tee vist äkki mingi 12 aastat. Ütse, alkohoolsed jooki ei joo ja käin iga lauba pühapäeval kirikus. See on... Ja sinuni on veel pikk maamul minna, sõtsus küll, aga... See pole kaugel kirikas minna. Ah, no, miks see niimoodi ei anna, tõbras? Lepime kokku, et... Aga mis see kotkas teeb või see? No, kolmandad münti on vähemalt, ma tahaks teada, mis see teeb. Oi. Aga õnneks meil raha on, et seda muret meil jäänud. Ei teinud ühtegi suitsu usas, no. Ma ei teinud juba siis, ma jätsin maha mingi 2008. Kuule, meil polnud seal kahe peale ka kokku nii palju raha, kui palju suitsu pakku usas maksab, mida sa seal teed. Jah. Seda on see üts, et... Palju sa maksid? Kuule, $40. Ah jah. Marpsi pakk, üks pakk, nagu reaalselt. No see oli muidugi seal selles. Lennujaamaski, eks ta mõjanud. See müüs nagu blokiga, ma ütlesin, no davai, 400 nagu. Ah jah, ühe näe, see on osta, siis on nagu blokina müüb. $40, päris karm. No arv 17. Kvoot aeg 253 mängitud, tunde 15. On vähesti, kvoot aeg nii palju vaadata üldse. Mina panen vahepeal seisma mängu ja annan ära mütsi ja prillid. Ma teen selle ära ja selle võitjaks. See on 2-liitrine Walter. Vot, palju õnne sulle. Palju õnne. Et oled olemas 2-liitrine Walter ja oled võitnud mõnusa Petsef mütsi ja prillid. Ja Maad Marti kirjutas, et ta tegi mentool suitsu natuks aga tagas. Noh, nende kirjutustega on nüüd siin ka keerutatud. Ühel pool. 2L Walter, siis ole hea kirjuta Visperiga, siis telefonnumber ja siis pakke automaadi asukoht, kuhu me saame seal teile panna. Noh, päikse paistel ilm tuleb muidugi. Nii, aga lähme valime mingi hea mängu siis. Sa mõtled, kus nagu võidab sellisel? Jah, kui sa võidab, ma vaatan kohe nagu kus. See ei ole mainda albasid valinud. Ei, siin ei ole albasid, tuleb nagu valida see, mis ma nagu kohe annab. Mis täna annab või? Jah, vaata keri veel annab. Teefinaator ära hakkab ühte. Siin on nagu hea on vaadata, mulle meeldib see nagu ilus tapeet on seinas on ju. Laur, sulle ei jää midagi või? Oota, ma niimoodi, ma... Ma teen niimoodi, oota. Boom, ei ole see. Oota, ma jätan silmad kinni niimoodi ja see mäng. Mole mulah. Ah, nii. Täna on see... Megamoola. Ei, muti moolah. Mole mulah. Väga ilus. Muidid peaks pimedad olema, selle on silmad teada. See ei silmad nagu tõlla rattel. Lamp ka veel, et sa ei see. Põhine tõsielu juhtumil, see kogu see mäng. Aga saab 10 toltsiga sõitse, ma ei tea, ma niimoodi ei vaadunud. Aga käisime küll nüüd suurtes supermarketides, seal müüdi seda pähkli võid ka 10 liitrise purgiga. Aga me ostsime munad. Ah, kõpsal, ma mõtlesin, et kaua ta loeb siin. Proovisime Nevada kõrbes kapoti peal munapraadid, et meil on video ka sellest. See on mingi, ma ei tea, 45 graadi. Nagu, et kas variantid on kas 2 või 6? Korralik üleminek on. Nojah, 20 kõige. Teeme mõned siis. Jah. Me väga palju teeme. Aga siin saad lihtsalt käima panna vist. Ah, ei ole. Ah, 10 keerdust. 10-ga proovime. Proovime, jah. Kaotus oli 780.
kohe tuli välja, hakkas vaatama. Ei ta praegu ei viitsinud. Lihtsalt nii tegi ka. Ja nüüd tuleb. Animatsiooniga see nagu vaja näetud, kõige möll käib. Nagu 480 ühedalt kuues, vaata vihmaus tuleb. Aga see ei ole vist mänguga pistmist, ta niisama mängi. Ta võiks selle hakata möllama. Aga poolused on ka valdid, et see on nagu... Madis, kas panid tähele või? Madis. Mida? Loeb teiselt poolt ka. Seda sa pead ütlema Kersti Kaljulaidile ütlema, kui sa räägid. Kui tuleb jutuks. Vaata, mis asja see mul seal möll käib, vaata neid hobuste. Vaata seda hobuste arvu seal. Äkki peaks seda mängima, kuule. Aitab küll, kuule. 200 aitab. Aga sa panid küll mängima. Siin on 10 keerutust. Vaata neid hobuseid seal. Vaata, kui tuleb eest ära, vaata. 20 sendise panusega oleme saanud juba... Ja üles jälle hobule juurde. 1300, 1414 eurot on praegu olnud see võit. No jah, aga... Siin ei pea nagu korrutama hakata. Aga 13? 15. Aga ta on nii hull, iksid arv ei ole isennest. No 15 eurot jagada 0... 15 jagame 0,2. Aga pane siin panus viie peale, mängime seda. 70 iksi midagi sellest oleks või nulla. Pam, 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 pam. Arvad, et teeme Divine Fortune'it. Ma ei tea, ei pea. Nostra köögis käidud. No teeme. Ma panen siit samast, aga. No pane. Aga Valter jah kirjuta siis seda. Nii jõu. Pane seda Heili ka siis näed. See Heili ma panin. Mis särin on taga, ma ei tea, kas see ongi selle mängu Heili või meil on mingi särin seal. Ma ei tea. Ma praegu ei saa, mul on praegu kõik mängud poolel ja anname. Võtta suured võidud ära enne, kui me panust tõstame. Panust tõstad, siis kaab ära kohe enne. Aga mis sa tahad teha? Seisma panna või? Ma praegu ei saa. Ei, sa minna. Ei, siin ei ole boonus mängus peal. Ei, see on keerutus. See valdid on. Aa, ta ei ole vald ees nii kohe. Jah. Teil on mingi kärin. Aga ma panen ikka siit selle käima vist, mul tundub. Meil on selle heli ka. Ma panen. On mingi kärin sees. Mis saab lõpetatud ka? Aga mine sealt siis seal mängust enne võtta viskab. Aga jääb saada visper, et kuhu saata, siis see saate jooksul paha. Muidiks on olemaski Divine Fortune Megaways. Noh, nii. Oh, seda mängime hoopis, muidugi. Mida? See on Divine Fortune Megaways. Ah, Megaways jah? Ma juba valisin tavalise mõdegi, aga võiks, miks mitte tegelikult enne? Mega veisi on parem kui tavaline veisi. Liha veisest on parem või? Mahe veisest ei ole parem. Selle mõttes, et üks äriklass tuleb jah juurde teha, selles on õigus. Et me teeme, meil on nii vaja saada keegi finaali, teeme ühe äriklassi ja siis talle vastaseks teeme ühe rahvolgas kedagi või. Aga teie sõbrad, kirjutage Vinde veel live ja anname veel siis neljanda auhinnana Twitchis ära komplekti, kuhu kuuluvad siis see Petsevi pusa, müts ja brillid. Täpselt nii nagu ühe juba välja antsin. Aga teeme siis ära selle või? Noh, 13 tuli. Nii, 2-liitrine Valter on ka oma info saatunud. Mis tema see võit oli? Tema sai müütsi ja brillid. Vai, kus õnne see on. Kohe kontrollime, kas on olemas. Kas see Jarko on olemas? Kehrast. Jarko. Jälle Kehrast. Sama mees. Sama mees. Eks siis kas siis Nõmme või? Eks siis Nõmme, jah? Nõmme. Ja on olemas. Okei. Või vähemalt on neid, oota, anna märku, kas sa oled olemas. Onki kirjutusest. Siin, jah, okei. Okei. Päger jooksi ketas siis välja talle. Aga ta läheb kettale, jah? Jah. Kõik, mis sa teed kahe telekaga, kui oled Nõmmele? Ja kui sa tal mahuk, tal oli nii kaks, kui ta pikuti vanemi. See on see äriklassis olemise lust, enne. Ja kõigil on võimalik sinna saada.
No pane kohe rohelise siis ära, näita, mees klassine. Kas on tegemist ekspertiga? Ei, meeldaneks, aga viis pinni. Kas siis mängus Divine Fortune Megaways? Ma palju on ekka. Ära siis sealt. Teeme mängu siin ära neid. Jah. Pane 5 euroni panus Panus on 5. Ja siis peab käsitsi keerata. Tõenäoliselt ei saa siit panna auto. Konto jääb 217. Mm-hmm. Aga Nõmme, noh. Olen näinud suuremaid konto jääke. On olnud. On olnud. Kohe Nõmme tõmab üles seda asja. Sõidame, 217. Ah, siin ongi selline särin taga. Ma mõtlesin, et see on nagu midagi on iga, aga ei, tal ongi selline heli. 50 senti tuli. Nagu maast leitud. 2. 3. Neljas. Kuule, aga miks ma siis sellest Divine Fortune'ist pidin ära minema? Ise läksite teise mängu hoopis. Ma ei tea, kas seda sama tootjaga. Ja nii, nüüd viimane kertus. Ega nad on, ma ei tea, kas, kõige ma ei ole tähele pannud, kas siin on segand see, et on samas. Vist ei ole, alguses oli nii sama mingi terrorid. Jah, olid vist, jah. Nii. Aga nii, ei jäänud võitu 217 alustus. 279. Nii. Aga meil on veel, me kindlasti selgitame täna välja ühe inimese, kes saab... No selgitame selle siit turistiklassis, ma arvan. Ühte või teistpidi. Praegu on käimas siis mäng selle komplekti peale. Pusja, müts ja brilli. Ja see, Laur, siit, see... Vaata. Aga mis me siin panuse paneme siin? No paneme 5, aga mis meil siin on? Sõidame kohe täie raua. Jah, siis nüüd hakkab need obused tulema siin. On. Praegu ei tundu, aga noh, kohe peaksid tulema. Jälle ei tulnud, Anja, aga kui me siin nüüd tuleme seda. Ja tiibadega obused, nagu seal, nagu kui mängisime 20 sendiga. Samamoodi tahaks. Aga siin on nüüd see need tiibadega. On. Ma ise oma silmaga nägin. Näe. See on välguga rusik, välgurusikas, ma kutsun teda illitavalt. Euru. Meil oli 2.50 võit oli siin poolel jääd mingist ajast. Pärast raskel ajal oli hea leid. Kahe kordistame, oh. Kuule, ma tuubelda seda 2.50 siin. Nii. Pane. Ei saanud, Rais. Ma mõtlesin, ma oleks vähet üles ajanud, stäki. Tegelikult oleks hea annud, jah. Näe, veel obune. Veel. Kuule nüüd, kas meie oleme ära suutnud otsida oma selle... Obust juurde. Vaata, Madis, kui tore on, siin ma saan panna lõpmatu keerutused. No see on tõesti mõnus. Või on lihtsalt 8 keerutust äkki küliline. Ümber kukkun on. Ja siin me jagame siis 200, jahime 211 000. Hobused juurde! Hobused stuudiosse! Terve, tori siia! Ei, poistega ei tule. 13. Jottidega tähendab. Teid võtaks, et riispinne tahaksime saada. Tahaks saada, jah, nagu. Kus te olete? Spinnid, kus te olete? Kus te ennast peidate? Huvita, kuidas see jokeri mäng, Diamond Joker, annab neid jackpotte? Lihtsalt tuleb üks hetke, et kuule võitsi jackpotti või mingi eru. Ei, ma olen saanud kui jokerine. Jackpotti küll ei ole saanud. Aga jackpotti mängus mõtled? Ei, mingi sellise jokeriga me saime kuskil midagi. Ja see poolt see või? Jah, ma ei usu, et rohkem neid jokeriga mänge ongi üldse. Need obused ongi nagu free spinnid, et raha ei lähe neid keerutud. Ja kui nad ees on, siis jah. Ei, no need on nagu... Free spinnid on võimalik eraldi saada. Need on nagu korduspinnid, need ei ole hea free spinnid. No väga hea. Ja pappi tuleva raha ei võta aine. Aga neid oleks vaja palju ja korra. 177 on ees, no vaatame, kui keerutab. Aga jah, tõesti, ei võta. Ja praegult ütleb, meie hetke majanduse korukorra juures on see väga hea, et ei võta. On. Kas on veel mingit mängu... Tulu maksuaks tagasi saanda midagi. Kas on veel mingit mõtet mängule, et noh, me ei pea siin nagu lõpuni nüüd tegema? Ei, me võidame siit, jah. Ei, see väga hea mäng, miks me... Ah, no okei. Kuhu me ikka jookseme? Minu arust ta tuleb free spinnid siit. Ma olen, mul on ka niimoodi kirjas.
aga kes veel ei ole teinud depot , Betsafis , Kümpa . jah , ei pea mingit boonust . tasub teha . lihtsalt lähed kohale , teed 10-eurose depo , lähed Divine Fortune'isse , sind ootab seal 100 keerutust , davai . aga televiisor loos siis käimas läbi saadete kuni 14. veebruarini , 14. veebruar loosime jällegi uue teleka välja . Eelmine siis me mängime välja , me praegu loosime finaliste . Loosime finaliste ja kõik finalistid on siis seal üleval ja seekord me mängime siis uut mängu , enam Star Warsi mängijat , et oleks huvitav . vist . jah , vist . ega meil ei ole ka värskemat ideed , aga vist ei mängi . ja kui teil on nagu soovitusi . andke teada , mis teile tundub . ega jah , meil ega need nagu , kui me ütleme , et me seda ei mängi või mängime , et ega need mingid siduvad nagu ütlused ei ole sellest , siis kui tuleb ikkagi tuju , et Star Wars ja lähme rahvusmäng . ja ütleme , kui on nagu jäi kus see ees see arvestades , et vabariigi aastapäev on lähedal . kuule , aga teine , kui me sealt paneme jälle mingi telekamängu käima , siis selle loosimine peaks olema 28. veebruar , et ei , jah , see on sama kaugel tegelikult , ei mitte enam . vabariigi aastapäeval . huvitav , kas meil vabariigi aastapäeval üldse on mäng ? ma vaatan mängukavast järgi . vaata järgi , kas saade on ikka . siis me riietaksime ennast sinimust valgeks . ikka on jah . jah , 10 tasuta keerutust . ikka on , miks ei ole . no tõenäosus oli . keerutusse . vajuta seal käima nüüd keerutusse . oi jumal , kust sealt tuleb . ei tule kolmandat , võiks minna . vist on lille vaja isegi siin . aa noh , ja siis ei tule kolmandatki . anna hobuseid . no nüüd me vähemalt saame natuke aega nagu seda spinnida siin , hobuseid juurde . jah , ma näen , 17 . see on meil väga hea , vaatas meil kontakt on . oo , näe , tuli jälle hobuseid . lõpuks oleme siis jah saanud . oota , ma toon boonustega nina vee peale siin , ära muretse , mul on tasuta keerutada . kogu võitlik siis . kuule , me oleme sama , me oleme terve oma bankrolli võitnud juba siin . opa , no näed . vaata . kas ta hakkab neid nüüd ükshaal alla kruttima või ? jah , need on kohal . ja davai , nüüd anna nagu siis teie tagapoole . võitu nüüd , noh . oota , kuule , ma sain jälle mingisuguse imelise asja  äkki see on nüüd jackpot'i võitmise koht ? see on jackpot'i , oota ma kohe . tõesti 200 000 . kohe ma toon 200 000 , siis pole vaja muretseda . too jah , too jah , saab sauna ja kõik asjad korda . Pegeri Onksi kettad . oh jummel . Pegeri Onksi kettad stuudiosse . meie pealt võetud jälle kus... kõik see , kogu see Pegeri Onksi . Remhai , mine vaata Facebookis , tegelikult kava on olemas , igal pool meil kava on olemas . või mis veel , keri allapoole siin , siin peaks . Twitch'is on ka olemas . jah , keri all , siin allapoole . oota , sain edasi , oota , ma sain teisele kettale . ma Pegeronksi teisele Pegeronksi kettale sain . kui kolmandale saad , siis . kuule , vaata , me saime . oota , kas meil 4 sotti on käes või ? ei ole veel midagi käes siin . meil on siin 1.20 on käes . kuule , siit tuli korralikult meil võitu paneldi juurde . 156 . meil on 1.20 on ka põhimõtteliselt olemas , aga meil oleks vaja edasi saada . 1.20 on juba olemas , päriselt . jah . davai edasi , davai edasi . ei , oota , vaatame seda . edasi saab seda nooltega . Erki ! ei ole mida , kuhu , va ? no 2 eurot , ega see ei ole ju vähe . tegelikult on ka hästi . aga seda luxury jackpot , seda ei tule või ? kindel või ? võib-olla ei tule meile midagi siin . palju õnne või 2 eurot . hõbedane õnneratas . hõbedane on . ja järgmise peale oleks saanud , seal oleks jackpoti koht . siis seal oleks olnud mingi 211 . aga noh , ma jätkan jahti . kuule , aga mängime seda nüüd viiega . Laur . minu poolest viib . noh , aga pane vanuse . pane siin viib . oota , ma . see on kindel laks . oota , ära nüüd hakka . ära hakka , pane ruttu nüüd seisma ja pane see . panin . aga kuidas see jackpot tuli , et seda ei pannud tähele ? seda ei näinud , ma nägin , ükskord oli Pegeronks oli majas ja . nii , aga kirjutage siis . ma panen 25 keerutust , see on ka mingi plärisev heli veidi . ei , midagi on valesti jah , selle heliga ei saanud sellest  kirjutage aga Vind TV live . Nonii , kella . halvasti on see . paneme musa lihtsalt . pane jah , võtame selle heli maha , ta luubib ka veel kuidagi . võime ise teha seda . näe , palun , kohe viskas peale .
50 eurot. Millega sai 50? Kirsid olid vist keskel või mingi teise. Aga üldiselt tegelikult on selle saatekavaga on lihtne. Iga päev on saade või kaks. Kui mitte kaks. Iga päev, päriselt ka. Järgmise nelja, järgne reed on esimene päev, kus on väike puhkus. Mitte see reed, järgmine? Järgmise nädala reedel, jah. Sinna ma olin iga päev on saade, nii et. Mm-hmm. Nädal sees kell 8 ja nädalavahetustel kella 5 Slotti Akadeemia ja kella 7 siis Delfinaator, sellised asju tõestatakse donationiga, et me teaksime kui palju see 9000 tiksi oli Delfinaator on viimased 10 saadet kohe rääkinud, et mingi monitreeni mängima küll sealt saab, et siis kuule siin oli suur võit päev oli jah kuule meil on 257 kõik on nagu siit hakkab loomen ja me võtame nagu puhke asendi sisse mõnul, oh, toetage selga vahe mulle kõige niimoodi pinges siin on aga see lehka, see 247 aga see selline maraton tuleb kindlasti üks päev aha, mis see juhtus kas me mängime seda veel või? Max Petiga ei, panus on 5 25 no paneme veel 25 keerutust ja siis mõtleme edasi, mis me selle suure rahaga teeme Meil aega on ka poolele. Ma panen siin siis mingisuguse väikse selle või? Siin ei ole mõte panna siin jackpotte väiksega toomus. Jaa, 10% võtsi muidugi. Noh, üks kõik palju seal oli. Kui oli 10 sentine panus, ikka midagi sai. 9 sotti sai siis. Ütleme, see tähendab, et vähemalt 90 peaks ta kandma meile, et jutu nagu tõie tõsi oleks. Jaa, kui ta on sama kõva mees kui kasiino kund, siis ta maksaks 180. Ja kui ta mängi... Aga Delfinaator tegi ilma rahata monitreeni. Mahtsa. See tähendab niimoodi, et te võtsite kodus perega üksti seda sammu ja siis niimoodi... Raha rongi. Nii, parre tuli siit. Tuli. Parre viskas pea. Oota! Ei tulnud. Aga nendega saimegi siis sinna rattale, jah? Ei, ma ei tea. Võibolla, jah? Ei tea, ei näinud. Ei, ma arvan, et need olid tasuta keerutused, ma siiski arvan. Jah, sest et siin on ju freespinni lahendus ka. Diamond Joker. Kuule, aga ma teen sellise asja, et ma loosin välja siis selle kinke selle koti siis kuus. Kuule, nüüd mul lõppi selle ära, vaatame mujale. Vaatame, jah? Pusame ütse brillid. Nii. Pusamüts ja brillid on läheb ühele inimesele, kes ei ole nimel suur looder. Paneme sulle ühe minutiga käima suur looder. Üks on kindel, et ta ei ole väike looder. Võtta, ma saan jälle siin, võtta. Kolme kordista. Aike juht, kus sa sinna said nüüd? Ei saanud jälle, pane tagas. Noh. Ei, ma mõtlesin, et sul mingi... Aga seda mängu mängime või? Kora mõtlesin, jah. Siin on ka see sama checkpoint. Siin on ka kunstnik on vaeva näinud vähemalt. Jaa. Nii, et ma otsin panuse kohalesse. Aga muidu, kuidas see võimalik on? Nii kõike palju. Ma mingi ridasid saa. Aa, ei, see on mündiväärdus. Sorry. Pett on viis. See mündiväärdus saa. See on vana hea. Ma tean ühti, kes on sellega eksinud. Suurrooder on olemas. Ole hea, kirjuta nüüd Visper suurrooder, et tahame teada siis su telefonnumbrit ja siis pakke auto asukoht. Time out kellegile, vaata. Kellele? Delfinaator ilmselt. Juba antud. Juba sai, jah. 32 tonni ei olnud kellegile mitte mingit vaidisotil, mitte mingi küsimus. Ah, ta osti see? Jah. Ah, jah, jah. 35 eurot see on. Mida tuli diisel? Mis asja? Keskus? Ei, ma vaatasin korda, et miski pärast nagu diiseldas viimastega. Jazz. Aga neid jazz on vaja Orleans. Kas New Orleans on seal New Yorki juures? Ta vanast Orleansist nagu, Old Orleansist nagu edasi. Mis mõttes New Yorki juures, see on nagu lai mõiste. Ta on ida kaldnud, jah? Ei, ma tean tule. Ega siin ongi vanuse piiranga, kuna kuda sa kontrollid. Vaata, nägite, jah? Madis, nägite? Kirjut üles. Kerstile saab rääkida. Maksab teiselt poolt ka.
et kui läheb džäss , kui läheb nagu hakkad Kerstiga hakkad nagu muusikast rääkima , eks ole , siis saad öelda džässis mängu , tead seda New Orleans mängu , see mängib , maksab mõlemalt poolt . Jazz of New Orleans deluxe'is , deluxe'i , deluxe variant maksab mõlemalt poolt . kas see on see nagu eestlaste see ? rahvusmäng . jah , president muidugi peaks mängima ainult nagu rahvusmängu , ma arvan . jah . Madis Ott nagu hõiskab sinna 9000 X-i free money'ga . nii , kuule läbi said need kirjutused , ma ei tea , mis nüüd saab siis . no valime veel mingi mängu . suur looder saatis oma andmed ära . kas ta sai komplekti , eks ole ? kuule , mina pakun välja , lähme ikkagi iirlastele külla 9-eurise panusega . kuule vaata , nüüd tulid tasuta kirjutused tulid kohale siin . on jah . Kas see suur looder sai komplekti või igaks juhuks küsin üle ? joh , ei vaata , mis ta nüüd andis seal . kolm seda . suureks näit- . 20 tasuta keerutust , et . lihtsalt spinna . aga hästi väike jah , selles mõttes pole mõtet seda hoida . ei ole . Nii väikse rahaga meie ei hoia . oota , Madis , mis sa ütlesid , mis sa tahad teha ? ma mõtlesin , et äkki ikkagi siin proovida , et äkki nüüd on korras see mäng , kus on selle . aga käid tagumikku , raisk , ausalt . 30 tasuta keerutust . aga ta ei ütlenud sulle seda , Madis vist . nii , et . ma mõtlesin sellesse , kus see punane habemik on . ju arvan , et see on kuskil . kuule , vaata , meil on erinevaid , vaata . siin on variante , jah . Emerald King on ju , see on see , mida meie oleme mänginud , see Rainbow Riches variant , aga . aga proovime lihtsalt Emerald Kingi . jah . 40 tasuta keerutust . kogu võit on hetkel , vaat kui palju meil , siin on . 10 eurot . Laur, kas sa tahad siit Twitchist veel ühte mingit loosi ? me tahame loosida jah , välja otse finaali kedagi . ahah , okei okay. . ma teen valmis . aga võib selle mängu vist panna käima , onju . ja miks mitte . oh . nii , tuleb kirjutada . tuleb kirjutada TV finaal . jälle kõvasti . samas on palju sellist . ja ma lihtsalt , see oli nii hea musa , ma panin natuke kõvemaks . oli . nii , teleka finaal , jah  ja siin saavad osaleda nii äriklassi reisijad kui ka lihtrahvas mm-hmm. . ja 9-ne panus . 9-ne panus on hea , sest selles suhtes ei ole mõtet väiksemat panna , kuna siit tuleb räige tabuur . see on see õnne panus siin ju . ja . Vot selles see häda ongi olnud , et me oleme ju mänginud . väiksem jah . aga siin mängus just on see lugu , et väiksega ei tule . aga selles  teises variandis oleks juba nende ärjapõlveste peale andnud selle vikerkaare , aga siin ei ole seda varianti , jah . kui palju neid keerutusi on juba ? ei , neil on petrol 40 keerutus . kui palju X-i ? 16 eurot või 80 . okei , siis . 40 X-i , kui palju see on , ei oota . ei , rohkem , aga . ei , mitte väga , ei , alla 100 igatahes . 20 eurot on 100 , eks ju . vaat seda , vaat seda . ma nägin . ah , mina ka ei tea siis . kurat , ma oleks võinud seda üritada tripeldada jälle . mõtle , kui ma oleks siis saanud nagu palju . aa , nojah , miks sa seda ei teinud ? ma unustasin ära , vabandust . nii , 10 keerutust . jälle . siit tuleb ainult neid tasuta keerutusi siia , aga enne vahepeal nagu justkui ei tulnud . ei tulnud , siis kui me nagu me viiega mängisime , siis ei tahtnud tulla . aga siin on iga kord , kui võitu ei tule , aa ei , mille peale ta selle ära nüüd nullis selle ? no te ei teagi . 1-1 mäng või ? vahepeal on 2 siis . Posta Rassuke Kirsil oli hakkas . ei no see kuradi vanamees . enne oli vanamees ja keskel kolme rea peal täies ulatuses . väga palju pole jäänud . ma ei tea , Amerikando , kas sa võidad uuesti teleka , kuidas sul selle karmaga on ? krediit on 5 . krediit on 5 .
no mis veel üle jääb? Oota, ma kohe tulen ta ülesse. Ma sain suure võidu praegu. Aha. Meil on 9 eurot siin. Jaa, ma pein viies ja polnud ära. Kertsu. No seda siis. Teeme see telekaloosi või aitab ka. No peab saama, peab tegema. Insufficient and false. Jaa, selge. Kassiiri poole peame pöörduma, et panust teha. Aga ei, seda me ei tee. Meil on niimoodi, et meil on saade 1000 eurot. Hakkame pihta. Aga keegi ütleb... Mine juurlaanse tagasi, seal oli mingi viiene võit. Okei, aitäh. Trippel appanud. Ja kui on trippel võimalik panna, siis me tahame ikka seda. Punktimäng, kui sa veel kinni panna, me võidame kohe. Me ei tea veel. Jaa, mis võttes punktimäng kinni, saade pole läbi. Paks naine pole tantsind või laulnud. Ma saan siit kohe jackpoti. 200 000. Mis see paks naine tega päeval siis? Tantsima ja laulma. Näe. Oligi võit. Ma trippel app. Panna see punase peale, see trippel app. Trippel app. Siin juhu selline nupp on olnud. Jaa. Siit on seda kolm teemat. Ei olnud, siin on see. Ma olen ka keskmisega, olen tala saanud kogu aeg. No võtame suuresti keskmise. Mitu korda järjest on keskmisega tala? Äkki saab veel? Ei, nüüd saab tabel appida. Tabel appimise? Proo, jah. Ta võib 90 peale, jah? Ei, siin saab trippel ja trappelit teha. Kui me trippel appide, mis on 45, on võiks saada juba. Kumbaga lähme siis. Samas kui me teame, et tuleb... Ma ei paku meile trippelit. Ei, on, me oleme trippeli valikus, vaata. Okei. Ja nüüd ma lükkan sisse double upi variandi. Siis on võimalik 30 saada ja trippel upiga on niimoodi. Aga panna trippel ikka, jah? Aga jälle kes... Mina ütlen, et parem poolne. Võtsin jälle keskne. Jälle keskne, jah. Karpud. Mis võtled, meil on kõigil säädnud. Aha, vaata, oota, ma 211 tule siia. Aha. No täna on jah, natukene mikker on nii ja naana. Kui ma korda teen. Mul on meeldib seda, et see sea valge särgi ka, sorry, ma seda osain ei. Sargi. Sark on tõesugus. Esimest korda mängime. Polulu. Ei läinud edasi, kahjuks. Kahjuks olete valmis, me sunnitud teile pettumust valmistama. Oh, jah. Ütleme nii, et siis täna on... 1,80 on veel raha. Oota, ma saan selle, ma kohe mängin maha. Anna mulle, et sa... Anna suurema panusega kõik kogusta. Ei, mul on juba... 2,2, oota, 2 juba, 2 euro. Nii, oota, nii, nüüd 3... Ei, oota. Võtame välja selle ja siis paneme panuse korralikuks. Kahene panus. Ja sõidame. Kus nüüd ei boonus? Okei. Ebapiisavad vahendid. Aga no seda siis ei sellekord, meil on vaja nüüd välja loosida... Finalist. Finalist, jah. Ma loosin siis... Sul on see auvalis. Jaa, kohe ma leian Iire üles. Ja kõik, kes kirjutasid TV finaal, neid oli väga palju. Ja teen rollit ja Hobby Grinder on selleks. Paneme kella rogein. Hobby Grinder on meil ka pokeri saates olnud aktiivne osale. Nii, mis ta sai? Hobby Grinder, sa läksid televiisori finaali. Oli olemas see. Anna märku. Ei ole kirjutanud. On olemas. Sa läksid televiisori finaali, sa midagi kirjutama tegema ei pea. Sa pead olema kohal. Sa pead olema eetris meil siin reageerima 14. Veebruar. Just. Ma panen nime sinna ära, et oleks kõik. Korrektne. Loo Sir, Prost 26 ja Hobby Grinder on meil siis esimesed kolm finalisti praeguseks välja selgitatud. Ennem oli muuta peal, nüüd pole. Nii, aga vaadake kava, sõbrad, ja homme on uus saade ja uued finalistid. Uued seiklused. Uued seiklused. Ja pappi hakkab pritsima meile ka. Kõik, kes võitsid täna oma asjad, siis ütleme niimoodi, et Jaani päevaks kindlalt paneme posti. Paneme. Ja hõni päevast, jah. Paneme ikka varem. Ma arvan, et tulid ära infod, jah. Aga olgu. Tšau. Aitäh kõigile. Homseni.